Saib nyob rau hauv no na cov kwv tij nkauj muam na. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1 mus rau nqe 6 na yom. Saib Vajtswv txoj lus, nuav yog Vajtswv txoj lus na, tsis kuv tsis has dlaag na. Peb has raws li Vajtswv txoj lus has xwb ces peb txhaj le muaj tug ntsuj plig tseeb. Tab sis yog peb has raws peb xaav xwb ces txuj kev xaav ntawd yog dlaab ntxwg nyoog tuaj xwb na, tsis yog Vajtswv tuaj na. Kom peb paub meej li ntawd na. Peb txais Vaj Ntsuj Plig yog txais Vajtswv txoj lus na, tsis yog txais cov ntsuj plig cuav hauv peb na, hab cov ntsuj plig sab nraud na. Tej ntsuj plig ntawd yog ntsuj plig phem hab ntsuj plig cuav na, kom peb paub meej na. Tug kws muaj Vajtswv tug ntsuj plig yog Vajtswv txoj lus na. Tug kws ua raws nraim li txoj lus nuav, tug hov yog muaj Vajtswv tug ntsuj plig tseeb na. Peb tsi txhob dlaag peb tug kheej na cov kwv tij nkauj muam na. Peb yuav tsum muab Vajtswv txoj lus coj ua qhov tseeb na. Yog li ntawd coj caw rau peb mus los saib ua ke na yom. 1 Yauhas tshooj 4 nqe 1 mus rau nqe 6 na. Tug ntsuj plig tseeb hab tug ntsuj plig cuav no na. Zoo li no. Cov kwv tij kws kuv hlub, mej tsi xob rawm ntseeg txhua tug kws khaav has tas puab muaj Vaj Ntsuj Plig, tab sis mej yuav tsum ua tub zoo saib seb tug ntsuj plig ntawd puas yog Vaajtswv tug tag, rua qhov muaj cov xib hwb cuav ntau leej tawm moog qha rua txhua qhov chaw lawm. Txhua tug kws leeg has tas Yexus Khetos lug yug ua tuab neeg, cov ntawd txhaj le yog cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig. Tub vim yog li nuav, mej txhaj paub has tas cov twg yog cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig tag. Tab sis peb txhua tug kws leeg has tas Yexus Khetos lug yug ua tuab neeg, tab sis txhua tug kws tsi leeg has tas Yexus Khetos lug yug ua tuab neeg lawm, tug ntawd tsi muaj Vaajtswv tug ntsuj plig. Tug ntsuj plig kws nwg muaj ntawd yog Yexus Khetos tug yeeb ncuab xwb, tug ntsuj plig xwb no. Kws mej tub hnov lawm has tas nwg yuav lug, nwg nuav nwg tub lug nyob huv nplaj teb nuav lawm na. Lug nyob huv nplaj teb nuav lawm no. Cov me nyuam, mej yog Vaajtswv cov me nyuam hab mej tub tawm tsaam yeej cov xib hwb cuav lawm. Rua qhov Vaj Ntsuj Plig tug kws nyob huv mej lub sab muaj fwj chim luj dlua tug ntsuj plig kws nyob huv tuab neeg nplaj teb lub sab. Cov xib hwb cuav ntawd qha tej zaaj kws yog nplaj teb zaaj xwb, rua qhov puab yog tuab neeg nplaj teb hab tuab neeg nplaj teb yeej nyam noog puab qha yam. Tab sis peb yog Vaajtswv cov me nyuam, tug kws paub Vaajtswv yeej nyam noog peb qha, tug kws tsi yog Vaajtswv le yeej tsi nyam noog peb qha. Yog le ntawd peb txhaj paub has tas tug kws muaj Vaajtswv muaj tug ntsuj plig tseeb hab tug ntsuj plig cuav sib txawv li cas, sib txawv li nuav. Mas yog le ntawd cov kws txais txuj kev cawm dim hab txais txuj kev ncaj nceeg ntawm Vaajtswv moog raws nraim le Vaajtswv txuj kev ncaj nceeg nyob rau phau Vaaj Lug Kub lub sij hawm phau npaiv npaum ces li yog tug uas Vaajtswv tug me nyuam tag tag na. Nub nua koj hab kuv peb yog Vaajtswv tug me nyuam tag tag hab tug neeg tag tag mas peb yeej nyam noog Vaajtswv txuj lug kawg li na. Peb tsi nyam noog cov kws yog neeg nplaj teb zaaj xwb no na, cov xib hwb ntawd qha tej zaaj kws yog neeg nplaj teb zaaj mas ua rau puab nyam noog heev li. Tab sis yog qha txug Vaajtswv zaaj rau puab mas puab tsi nyam noog na. Muaj ntau tug kuv qha kev txhum rau mas puab mas tig pob ntseg xwb, puab ntse pob ntseg xwb os. Puab tsi nyam noog kev txhum li na. Kev txhum no mas pheej muab puab lub hlwb hau no tawm, muab puab lub hlwb hau no nkaug, muab puab lub hlwb hau no ntxuav, ua kom kev txhum tawm moog mas kev txhum xam maj ua rau puab tsi nyam noog Vaajtswv txuj lug li na. Zoo li ntawd mas peb txhaj paub has tas cov twg yog cov tseeb, cov twg yog cov cuav. Cov kws nyam noog Vaajtswv txuj lug hab txais Vaajtswv txuj kev zaam txim, txais txuj kev cawm dim ntawm Vaajtswv mas cov ntawd li yog cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig tseeb no na. Cov ntawd li yog cov kws muaj Vaajtswv tug ntsuj plig tseeb no. Ho cov kws tsi nyam noog hab tsuas nyam noog cov xib hwb kws neeg nplaj teb qha xwb no mas cov hov yog muaj tug Vaajtswv kws tug ntsuj plig cuav kws nwg nuav peb hnov has tas yuav lug nyob huv nplaj teb nuav tab sis twb lug nyob huv nplaj teb lawm no na. Cov hov mas cov kws tas tsi nyam noog Vaajtswv txuj lug no, tsi nyam noog peb qha no na. Cov kwv tij nkauj muam na, ces peb lug lawm no ces kuv tab tom thaam no ces ca kuv ib nyim thaam me ntsis rau peb mam li lug sib thaam dlua na. Qhov no peb nyeem no. Nyob rau hauv no yog leej twg has no na? Nyob rau hauv no leej twg has no na? Cov kwv tij kws kuv hlub, mej tsi xob rawm ntseeg txhua tug kws khaav has tas puab muaj Vaajtswv tug, puab muaj Vaaj Ntsuj Plig, tab sis mej yuav tsum ua tub zoo saib tug ntsuj plig ntawd puas yog Vaajtswv tug tag no na. Puas yog Vaajtswv tug tag os? Vaajtswv tug ntsuj plig tag tag yog leej twg? Yog leej twg cov kwv tij nkauj muam? Tam sim no cov xib hwb puas paub? Cov xib hwb muaj ntau tug lees ua xib fwb xwb tsis paub tas Vaj Ntsujplig yog tug zoo li cas no na. Puab tsuas pum thaum kws Tswv Yexus ua kev cai raus dlej tag nyob rau phau ntawv Mathais tshooj 3 moo, puab pum tug nquab lug tsaws rau ntawm Tswv Yexus, puab has tas tug hov yog Vaj Ntsujplig xwb no na. Ua xib hwb ntev loo lawm tab sis paub tug niag nquab ntawd xwb no na. Tug nquab ntawd lug tsaws rau ntawm xwb, ntawm Tswv Yexus xwb pwg has tas tug hov yog Vaj Ntsujplig, Vajtswv tug Ntsuj Plig xwb no na, yog tug nquab ntawd xwb no na. Es tsuas pum ntawm yug lub qhov muag kws tug nquab ntawd lug tsaws rau ntawm Tswv Yexus xwb. Tug ko mas yeej yog mas, yeej yog nwg tsuas dlawb li ntawd hab puab tsuas ua movie, ua video piv txwv txug li ntawd xwb os, huv Vaj Lug Kub los yeej muaj na. Tab sis txhais tau tas nwg yog tug dlawb huv npaum li ntawd, nwg lug nrug Tswv Yexus nyob thiab coj Tswv Yexus, kom Tswv Yexus ua tau Tswv Yexus tej hauj lwm tas twb yog vim muaj Vajtswv tug Ntsuj Plig pab Tswv Yexus hab coj Tswv Yexus lub neej, kom Tswv Yexus tsis txhob mloog dlaab Ntxwg Nyoog lus li. Dlaab Ntxwg Nyoog no tsis has yuav tsis swm peb sab cov kwv tij nkauj muam, Tswv Yexus kag kws yog Vajtswv tug tub los yeej xam maj swm Tswv Yexus sab txhua lub sij hawm. Muaj peb zaug uas tseem ceeb tshaj plaws Tswv Yexus hab dlaab Ntxwg Nyoog kuj tau tawm tsam Tswv Yexus. Thaum Tswv Yexus mus rau tom roob moj sab qhua nyob phau Mathais tshooj 4 nqe 4 tas dlaab Ntxwg Nyoog tas koj yog Vajtswv tug tub tag no, koj sim muab lub pob zeb ko txav ua mov seb. Txav ua mov los mas, yog koj yog Vajtswv tug tub na yog. Tab sis Tswv Yexus puas mloog dlaab Ntxwg Nyoog lus? Tsis mloog na. Yeej tsis mloog li. Hnub no koj hab kuv peb yog tug xib hwb tseeb peb tsis mloog dlaab Ntxwg Nyoog lus ib sim neej na. Dlaab Ntxwg Nyoog tam sim no nyob rau qhov twg? Tsis nyob rau qhov twg na, nyob rau hauv yus lawm na. Nyob rau hauv yus txuj kev xaav os, txuj kev xaav no dlaab Ntxwg Nyoog twb muab tau rau peb lawm na. Peb has tas peb tsis mloog dlaab lus, tab sis zoo nkaus li kuv pum cov xib hwb thawj coj uas ntab dlaab heev na, cov ntawd mloog dlaab lus tshaj plaws na. Mloog dlaab lus tshaj plaws. Kuv tub tuab yam kuv tub raug dlaag ntau xyoo lus lawm kuv mam li tsiv tawm tau na. Yog kuv tsis raug dlaag mas kuv tsis has kuv li hab, tab sis kuv raug dlaag kawg nkaus li na, kuv tub raug dlaag muaj tsib lub xyoo lawm. Tsib lub xyoo kuv raug dlaag yog vim li cas? Kuv txawj ntab dlaab txawj qha Vajtswv txuj lus mus rau seem ntab dlaab, yeej ntab dlaab rau ub rau no tab sis koj yeem ntab dlaab, dlaab yeem coob na. Thaum ntawd dlaab tes hauj lwm tuaj, dlaab tes hauj lwm tuaj mas koj yeem ntab dlaab mas yeem muaj coob li, yeem ntab dlaab yeem muaj cov neeg ua raug dlaab coob heev li na. Tab sis yog no tsis ntab dlaab lawm, puas muaj cov neeg raug dlaab coob lawm? Tsis muaj na, tsis muaj os. Tab sis koj yeem ua tej hauj lwm twg yeem muaj ntawd rau koj li na, dlaab lug tawm tsam peb na, dlaab lug dlaag peb na. Kuv tus kheej mas kuv nug dlaab lug li no na. Vajtswv txuj lus phau ntawv Lukas tshooj 10 nqe 20, 19 ntawd nws has li no, has tas, mej txhob zoo sab rau qhov dlaab mloog mej lus ntawd, tab sis mej cia li zoo sab rau qhov kws Vajtswv twb sau mej lub npe cia rau saum ntuj ceeb tsheej lawm xwb no. Tab sis zoo li cas thaum kuv mus ntab dlaab, kuv ntab dlaab tawm, dlaab has rau kuv has tas dlaab dlaag kuv na, dlaab has rau kuv has tas kuv tuab leej mam li yog tus keej tshaj plaws nyob rau hauv txhua lub pawg ntseeg. Thaum twg kuv mus ntab dlaab mas dlaab txhaj le tawm xwb. Kuv mas tas tseeb muaj Vajtswv lub hwj chim mas ci ntsa qee ob mas dlaab saib tsis taus kuv li. Thaum kuv mus tuav nkaus tus neeg muaj mob twg mas tus neeg ntawd txawm zoo hab dlaab pib tawm lawm. Yeej muaj li ntawd hab tas, yeej muaj hab tab sis mas dlaab dlaag yus na, cov kwv tij nkauj muam na, cov xib hwb na, dlaab dlaag peb na. Thaum ntawd ces kuv mus ua li ntawd ces dlaab tawm na, dlaab tawm ces dlaab tawm mus ob peb hnub lawm dlaab rov qab lug na. Dlaab rov qab lug, yeej tsis tawm mus ib sim neej na, vim tus neeg ho tsis txais Vaj Ntsuj Plig tus dlawb huv tag tag ces tsis muaj dlaab tsi nyob hauv tus neeg ntawd na. Tsis muaj dlaab tsi nyob rau hauv tus neeg ntawd lawm ces dlaab rov qab mus lawm. Ces dlaab rov qab lug saib na has lub tsev twb tu dlu lug cab lawm, tsis muaj leej twg ua tus tswv vim tsis txais Vajtswv txuj lug ne puas yog? Nws has tas nws ntseeg, dlaab twb tawm mus lawm tiam sis nws tsis txais Vajtswv txuj lug, tsis txais txuj kev cawm dim ua nws tus tswv nyob hauv nws tag tag ces dlaab mus dlaab rov qab lug. Dlaab rov qab lug rov qab tuaj ntab tis sas thib ob los kuj thooj li ntawd thiab, yus mus ces dlaab tawm mus lawm. Ces kuj zoo lawm li ntawd. Dlaab tas koj tuab leej mas li yog tus keej tshaj plaws muaj Vajtswv lub hwj chim ci ntsa ab li mas peb nyob tsis tau hauv tus neeg no. Thaum koj tuaj lawm mas peb saib tsis tau koj ntag, koj mas ci ntsa ab li. Dlaab has li ntawd puas yog? Dlaab qhuas yus no puas yog? Dlaab qhuas yus kom yus nim ho yog yus mas nyiam, tas tseeb los yus mas nyiam muaj hwj chim tag tag li lauj no. Yus tsis paub dlaab lub qai mas yus ntseeg dlaab kawg na. Thaum ntawd mas kuv tsis ntseeg Vajtswv txuj lug os. Kuv yeej ntseeg Vajtswv txuj lug hab tab sis kuv tseem ntseeg dlaab kiag lawm. Kuv tseem ntseeg dlaab cov lug ces ua li cas zoo li no na. Dlaab no ces dlaab ua txuj qhuas li ntawd kom yus has tas yus muaj Vajtswv tag no na. Tab sis twb yog muaj dlaab li xwb na. tus thawj dlaab ces twb nyob hauv yug lawm. Tus thawj dlaab twb nyob hauv yug lawm ces thaum uas yug moog le ntawd ces dlaab ua txuj tawm ntawm tus tib neeg ntawd moog kom yug ntseeg tau dlaab lawm. Kom yug ntseeg tau dlaab ces dlaab muab yug nkaag tug peg tug tod coob coob ces koj naj nub mus ua dlaab hauj lwm xwb na. Koj naj nub mus ua dlaab hauj lwm xwb os, koj tsis mus ua Vaajtswv hauj lwm na. Dlaab muab koj txib mus ua le ntawd ces koj txug sav qhi xwb na. Koj mas roj paas hab kaug qa mas tshua ntshua xwb na. Koj ntab dlaab ob peb nub xwb ces koj thaam lug zoo le caag? Nthe nrov le nrov thiab. Ces koj yog ib tug neeg uas thaam lug sib xyuaj sib xyuaj ntau xwb na. Muaj ib zaug peb mus ntab dlaab na, muaj ib zaug peb mus ntab dlaab mas ntuj, paab hlub cov kwv tij ntawd heev. Tej zaum kuv has le nuav, cov kwv tij ntawd pum no los yaav taag nrho lug ces peb muab tso dlhau mus na. Tab sis kuv has, kuv has dlaab lub qe os. Nyob zoo os. Nyob zoo koj muam. Kuv thov koom mej no, noog mej has. Le ntawd, yeej meem tij laug, koj paub Vaajtswv txuj lug, kuv thov noog koj ib qhov, koj puas, yog koj paub koj puas kam qha kuv os? Koj noog le caag tau mas, yog kuv paub qhov kws koj noog koj no no kuv yeej yuav teb rau koj mas. Ib yaam tas yus ntseeg Vaajtswv lawm tab sis yus pheej ua npau suav pom daab, daab pheej lug muab yus caum ntaus thiab pheej tsis txo yus tseg, pheej los muab yus ntaus tej ntawd, pheej los ua phem phem rau yus, yog ua li cas ne kuv tsis paub li na. Ua le ko ces koj mas koj yeej tas koj ntseeg Vaajtswv lawm tab sis Vaajtswv tsis ntseeg koj na, Vaajtswv tsis ntseeg koj ces Vaajtswv twb tsis nrug koj nyob ces dlaab txhaj le lug nrug koj nyob ces dlaab ua npau suav nruab hnub hmo ntuj rau koj mas ces qhov ntawd yog dlaab tag os, dlaab mas dlaab tag tab sis mas dlaab kuj yog ntsuj plig xwb, nws tsis yog tib neeg na, ces Vaajtswv kuj yog ntsuj plig thiab xwb, nws tsis yog tib neeg thiab no ces yog koj muaj Vaajtswv tug ntsuj plig lawm no ces dlaab txhaj lug tsis lug ze koj. Ho yog koj tsis muaj Vaajtswv tug no ces dlaab lug ze koj lawm no ces ib ces yog Vaajtswv, ob ces dlaab xwb mas. Peb ua neej nyob nplaj teb no ces zoo li ntawd xwb. Vaajtswv tsim peb lug, ces Vaajtswv ua peb xyoos na, es kuv tuaj tau peb xyoos los thiab kuv pheej ceeb ceeb thiab kuv pheej ntshai ntshai txhua yaam li, thiab tsis tas li los kuv pheej hnov tsuas muaj dab tsi pheej los him yus tag li na. Kuv ntshai ntshai los kuv thov thov Vaajtswv los pheej ua li ntawd xwb kuv tsis paub ua cas li. Koj paab tsis tau koj na nkauj muam na, koj paab tsis tau koj, koj yuav tsum tau mus cuag xib hwb thawj coj hab mus ntsib tug neeg uas yog Vaajtswv tug neeg tag na. Koj paub Vaajtswv tug neeg yog tug twg? Koj puas tau paub Vaajtswv tug neeg yog tug twg hab os? Es kuv paub cov thawj coj xib fwb tej xwb mas tab es kuv pheej ntshai ntshai thiab pheej ua npau suav pom dab li ntawd es kuv pheej ntshai ntshai ho pheej muaj los him him kuv na. Tseeb tag ces koj ntseeg Vaajtswv tab sis koj ntseeg tsis tau tug tseeb na, koj ntseeg tsis tau tug tseeb ces Vaajtswv no nws tsis yog ib yaam peb tib neeg os, nws tsis yog tas ib yaam li peb tib neeg koj tas koj ntseeg Vaajtswv, Vaajtswv txawm ua li koj nyam na, nws tsis tau na. Koj yuav tsum ua raws Vaajtswv nyam os mam li tau na, mas Vaajtswv yog tus tshaj lij tshaj plaws, Vaajtswv yog tus kws kuam liv lossis saib xyuas tag nrho lub ntiaj teb no, qaum ntuj ceeb tsheej, qaum ntuj nruab tiv txwv, Vaajtswv yog tus saib xyuas tag nrho lawm. Mas yog li ntawd muab piv txwv txog li no tas Vaajtswv mas tej num ntau heev na, tej num ntau tshaj plaws li os, tsis yog yus ib leeg lawm. Tag nrho lub thev zwv lossis lub qab ntuj no txhua txhua haiv neeg Vaajtswv yog tus saib xyuas tag nrho. Ces yog yus hais tias yus ntseeg Vaajtswv tab sis Vaajtswv tsis ntseeg yus ces Vaajtswv tsis saib xyuas yus na. Vaajtswv tsis saib xyuas yus ces yus ntsib teeb meem ntsib li ub li no, ces ntsib dab ntxwg nyoog, dab ntxwg nyoog tseem lug tsim txom yus, tseem muab yus ua npau suav phem npau suav qav, tseem ntaus tseem ncaws yus, tso yus mob tso yus nkees, ua rau yus tsis muaj siab ntseeg Vaajtswv. Ua li ntawd ntau ntau yam, dab ntxwg nyoog no mas zoo li tus tsuv ntsuav mas nrhav ntsis tus caj noj no mas ces koj txawm ntseeg Vaajtswv los yog koj muaj kev txhaum quas koj hab Vaajtswv lawm ces Vaajtswv tsis saib koj li mas Vaajtswv twb ib yaam li twb mus ua hauj lwm rau lwm tus ne ces tshuav koj ces koj tsis ntsib tus neeg uas paub Vaajtswv txuj lug meej hab paub Vaajtswv meej ces qha tsis tau Vaajtswv rau koj. Mas peb txais kev ntseeg no mas peb txais ntseeg xwb na, tsis yog peb ntseeg los tom paug tuaj. No mas cov xib hwb thawj coj mas tsuas txais ntseeg thiab xwb no ces muab peb los txais ntseeg xwb no ces peb tseem nyob rau ntu nruab nraab xwb, tsis paub tias mus tog twg na puas yog? Ces nws zoo ntawd ces koj thiaj li txeev muaj cov teeb meem ko no mas txawm zoo li caag los xij peem nkauj muam ces twb lug rau hauv no lawm ces peb yuav lug mus thaam txug dlaab lub qai hab thaam txug peb yog cov kws cuav lossis cov kws tseeb. Li no kom peb paub Vaajtswv txuj lug na ces kuv xaav txhawb rau koj lub zug tas txawm zoo li ntawd tag nkauj muam, yog tsis zoo li ntawd ces Vaajtswv tsis tso tej ntawd lug raug peb no ces peb yuav tsis paub ntseeg Vaajtswv hab tsis paub thov Vaajtswv. Yog peb lub neej zoo zoo lawm es nyob kaaj sab lug tsis muaj teeb meem dlaab tsi li no ces tus neeg hov ces tsis paub nrhav Vajtswv li na, tsis paub nyuaj sab, tsis paub thov Vajtswv li cas, tsis paub mus cuag xib hwb thawj coj ces ib tug neeg nyob zoo li ntawd ces thaum kawg zoo li cas? Dlaab txhob txwm ca nws tau tau zoo mas nws tsis mus ntsib Vajtswv li na. Ib tug neeg tsis muaj mob yeej tsis mus ntsib kws tshuaj na los. Mas peb no twb yog peb tau koob hmoov thiab, qhov koob hmoov kom peb raug mob raug nkeeg ntawd tsis yog koob hmoov phem os, yog koob hmoov zoo na. Coj peb mus ntsib Vajtswv, coj peb mus nug Vajtswv txoj lus kom peb li paub qhov meej qhov tseeb zoo li ntawd. Yog tias peb nim naj hnub noj qab nyob zoo ho nim muaj lub neej zoo tshav ntuj lug xwb no ces tsis paub tias yuav mus nrhav Vajtswv li os. Ces txhawb koj zus tas txawm zoo li ntawd los ua siab ntev na, siab ntev mloog Vajtswv txoj lus hab mus ntsib tus neeg kws mob mob rau yaum thiab tuaj tuaj xuab tes, kuv pheej npau suav pom dab li ntawd. Kuv tus txiv thiab wb los tsis sib hlub li, wb niaj hnub sib cav sib ceg xwb. Kuv tu tu siab, kuv twb tsis mus pe hawm Vajtswv li thiab tias kuv tias nws tseem cem kuv ces kuv nim ntseeg Vajtswv no kuv phem phem no es kuv thiaj tu tu siab es kuv twb tsis mus pe hawm Vajtswv thiab es kuv vav vav thiab ces nws tias ntshe yog kuv es twb tsis muaj kev ntseeg es Vajtswv thiaj tsis pab kuv es dab pheej los ua kuv. Yog mas twb yog txoj kev txhaum, txoj kev txhaum ces twb yog niag dab mas, peb yuav tsum paub os, peb yuav tsum paub tas txoj kev txhum kws peb has tas peb nim muaj kev txhum twb yog muaj dlaab xwb na, peb nim ua txhum los Vajtswv tsim peb yog neeg zoo a, Vajtswv nim tsim peb yog neeg txhaum, thaum tsis kev Vajtswv tsim peb muaj tus yam ntxwv zoo li Vajtswv no npab. Es kuv nug koj xib fwb, koj cov uas muaj Vajtswv tus ntsuj plig tseeb no yog cov xib fwb twg os? Vajtswv tus ntsuj plig tseeb ces Vajtswv cov lus xwb na, Vajtswv seem lus uas Vajtswv has tuaj xwb na, lossis Vajtswv txoj lus na, li yog tus ntsuj plig tseeb na. Cov ntsuj plig sab nraud ces ntsuj plig cuav tag nrho no mas, cov sab nraud ces ntsuj plig cuav tag nrho li no yog peb tuaj nyeem kuv no. Ib yam li thaum tas koj tas yuav txhob ntaj dlaab ntaj dlaab no ces yim ntaj yim tsooj no, yog li ntawd piv txwv li ib tug tuab neeg raug dlaab ces yuav tsis ntaj li los? Ib tug neeg raug dlaab ces zaum no peb tsis ntab kwv tij na, peb tsis ntab, peb tsis ntab tab sis ua ntej nws yuav tsum tau txais Vajtswv txoj lus. Nws txais Vajtswv txoj lus ces twb yog Vaj Ntsujplig lawm, ces thaum nws txais tau Vajtswv txoj lus ces tej lus huv yog Vajtswv has. Ces Vajtswv has li cas no ces mus li ntawd ces peb muab Vajtswv txoj lus coj mus rau tus tib neeg ko xwb na. Thaum uas nws feeb meej hab thaum uas nws tsis tau feeb meej ko seb nws puas tau tham lus hab nws puas tau txais tau Vajtswv txoj lus. Yog nws txais tau no ces peb kav tsij muab Vajtswv txoj lus rau nws xwb ces tham txug Tswv Yexus tes hauj lwm rau nws, Tswv Yexus lus cawm neeg li cas, pab neeg cim li cas, ntaub dlaab li cas, khu mob li cas, puas yog khu nws thiab. Yog khu koj, koj ntseeg tas yog khu koj ces koj ntseeg li no ces koj li yeej tus dlaab ko. Yog koj tsis ntseeg li no no ces tsis muaj nuab cawm rau koj lawm. Yog li nuav Tswv Yexus puas lug cawm peb li thaum Tswv Yexus lug lawm? Tsis yog lug li ntawd na. Tswv Yexus ua tej num tav, Tswv Yexus mus nyob ntawm Vaajtswv sab xis tsis lug cawm peb os. Peb yuav ntseeg Vaajtswv txuj lug ces ntseeg xwb, tsis ntseeg ces tsis muaj leej twg cawm peb na. Ces zoo ntawd ces thaum uas peb mus tham txug zaj nuav rau nws, Vaajtswv txuj kev cawm dim twb tuaj rau koj lawm, seb koj puas ntseeg. Vaajtswv txuj lug twb yog txuj kev cawm dim ntag, yog koj ntseeg txuj lug no ces cawm koj xwb. Ces peb ntseeg txuj lug no, txuj lug no cawm neeg txuj sa. Nyob rau phau no tuaj tas Vaajtswv tej lug cawm neeg txuj sa. Zoo li nuav no ces peb qha txug zaj kws cawm neeg txuj sa nuav yog Vaajtswv tub lug cawm koj lawm ntag tus kwv tij, tus nkauj muam, es koj tsis txhob txhawj, qhov nim ko yog dlaab ua rau koj xwb. Tab sis Vaajtswv txuj kev hlub twb tuaj lawm, twb lug lawm, koj tseem tsis paub, tab sis hnub no peb qha rau koj ntag no ces peb qha txug zaj qhov ntawd rau nws xwb na, ces nws txais Vaajtswv txuj lug xwb ces dlaab xam maj ntshai lawm. Nuav yog nplaim taws, nuav yog ntaaj yog txag, nuav yog ib qho. Lawv pheej hais tias yus, yus xaav kom yus dim no ces yus pheej lees yus tej kev txhum kom taag txog thaum uas yus me me quav los txog thaum yus laug no no es yuav ua cas lees es kuv nov qab nov quav es kuv lees tsis tau es lawv tias yus xav dim mas yus yuav tsum lees thaum me me los na. Tsis yog li ko. Tsis yog na. Puab qha tsis yog na, ntawm ko yog dlaab kuas puab qha xwb na, Vaajtswv txuj lug tsis yog li ko na, Vaajtswv txuj lug puas muaj. Qhov kws lees kev txhaum rau Vaajtswv no mas yeej muaj, tab sis tsis has tas lees thaum me me ko lug na. Yog lees kev txhaum es koj nyob lub chaw twg, koj nyob pawg ntseeg twg na? Kuv nyob rau Mus Tsau Xeev Las na. Koj puas hnov? Hnov mas. Koj nyob Mus Tsau Xeev Las los? Yog, kuv nyob rau Mus Tsau Xeev Las na. Mej yog cov txais kev cawm dim puas yog? Yog mas, peb yog mas. Tus nkauj muam sab toj no tas puab yuav tsum ib yam kws koj, mej tuav rau pawg ntseeg twg? Peb nyob rau pawg ntseeg, pawg ntseeg ib yam nyob rau tim Thanh Hóa na. Yog peb nyob rau pawg ntseeg nyob rau Hà Nội na. Koj nyob twg nkauj muam? Txuas rau pawg ntseeg tim Thanh Hóa es puas yog Thaj Xauv puas? Yog mas. Kuv nyob pem Xeev Las no. Nyob pem Xeev Las ko xwb ces. Mej txuas nrog Thaj Xauv puab nkaus los? Yog mas, peb nyob rau Thaj Xauv puab hab tim Thaj Nyaj Zeb puab na. Zoo sab tau paub os. Es koj nyob rau pawg ntseeg twg pem ko na? Kuv pawg ntseeg kuv txuas rau Thaj Neeb ne. Koj paub Thaj Neeb os? Paub mas, paub zoo kawg mas, peb tseem sib ntsib ua ke mas. Thaj Neeb hab Thaj Xauv, Thaj Nyaj Zeb puas yog ne, hab Thaj Laim puab ne, mej sib ntsib ua ke cas? Peb tseem sib ntsib mas, peb sib ntsib ntau zaus os. Peb tseem ua hauj lwm ua ke mas. No, koj ces zoo sab tau nrug koj pe hawm es koj qha Vajtswv txoj lus rau peb os. Ua li ntawd, muaj dab tsi tus kwv tij? Kuv no ib yam li tam sim no, muaj ib tug thawj coj, nws tsis yog xib fwb yom, tab sis nws hais tias nws yog xib fwb, nws mus tso qhov txhua chaw, txhua leej txhua tus yeej paub tias nws tsis yog xib fwb tab sis txhua leej txhua tus yeej hais tias nws yog xib fwb, yam nws ua nws lub npe xib fwb tsuav ntev lawm. Ib yam li yus cov neeg uas pum nws ua xib fwb no nws puas muaj txim? Koj tsis hu hu rau nws tas nws yog xib fwb no los? Lus ntawd khuab lawm kuv hnov tsis zoo os. Ib yam li tam sim no muaj ib tug thawj coj, nws tau kawm qha tias lawv tab tsis tau muaj txiv. Koj lub xov tooj hais yau yau kwv tij, koj hais nrov zog seb, koj hais ze zog hais nrov zog seb. Ib yam li tam sim no muaj ib tug thawj coj, ib tug thawj coj, nws twb tsis tau ntawd ho tim los ua xib fwb, tab sis nws mus dag nws yog xib fwb, thiab thaum kawg txhua leej txhua tus yeej paub tias nws tsis yog xib fwb, tab sis txhua leej txhua tus yeej muab nws ua xib fwb. Ces thaum ntawd ib yam li lawv cov twb paub nws yog xib fwb tab lawv tseem muab nws xib fwb ces muaj txiv. Yuav hu hab tsis hu los tsis txhaum na kwv tij. Yuav hu thiab hu tsis hu los tsis txhaum, tsuas yog ib tug xib fwb no mas nej kuv hais nyuam qhuav hais rau puab, txawm kuv kawm tau ntau xyoo Vajtswv txoj lus lus puab hais rau kuv tas xib fwb no los kuv twb tsis meej Vajtswv txoj lus no ces puab hais li ntawd kuv lam ris lub npe xwb ces yeej tsis tseem ceeb. Tab sis yog thaum uas yus meej Vajtswv txoj lus puab hais no ces xib Pov Lauj yeej zoo li ntawd mas, xib Pov Lauj ces thaum uas paub Vajtswv txoj lus meej lawm ces puab muab nws ua xib fwb no los nws yeej kam yuav hab nws yeej qha Vajtswv txoj lus. Ho peb cov neeg nqa tav li no mas txawm yog hu xib fwb no peb cov tib neeg uas nyiam nyiam xib fwb no ces puab cia li muab hu li ntawd na. Nyob rau peb thib tsam no ces muaj ntau tug zoo li ntawd. Cov kws kawm nrug peb nyob rau tam sim nuav, puab cia li lug ua xib fwb tau muaj plaub tsib lub xyoos nuav na. Puab nyuam qhuav kawm kag Vajtswv txoj lus xwb ces puab zoo li kws neeg muaj koob meej hab zoo li kws cov neeg uas nyiam nyiam nws ces coob coob no ces puab cia li muab nws tsa kag xib fwb no ces cov ho puab yeej hu meej thooj li na, puab hu meej thooj li. Tab sis yog yus paub no ces yus hab nws ces thooj ib yam xwb na. Tej thaum ho no mas ces yus has meej thooj li ntawd xwb mas tsis ua cas na. Nej cov maiv yuav mam puas yog na, khuab khuab li os. Tus kwv tij na, koj lub mam zoo yuav tham tsis ntau zoo li ne. Kuv rov qab hais, kuv thov tawm kom ob fub kuv hais ib yam li no yom, ib yam li muaj ib cov neeg txawv teb chaws no. No koj hais ze ze na, koj hais ze ze ntawm lub mic tshaj no zoo na. Muaj ib cov neeg txawv teb chaws, nws lợi dụng cov kev ntseeg coj los rhuav tshem cov peb cov ntseeg nyob teb chaws Nyab Laj. Lawv hais tias peb lub teb chaws Nyab Laj cov tôn giáo, lawv los rhuav tshem peb teb chaws Nyab Laj. Ib yam li peb cov ntseeg hauv teb chaws Nyab Laj no yeej paub nws lawv los rhuav tshem tab sis pheej muaj ntau leej ntau tus. Ib yam li nws cov ces pheej lawv tseem peb rhuav tshem. Ib yam li ko ces Nyob zoo os peb cov kwv tij. Nyob zoo. Tus kwv tij koj lub maiv khuab them. Yog khuab khuab tsis hnov no. Tus Xi Xoo na, Li Xoo. Ib yam tam sim no, peb yog cov ntseeg nyob teb chaws Nyab Laj yog, tab sis muaj ib cov ntseeg, nej puas hnov? Hnov khuab them. Yog cas ne yog? Tus nkauj muam saum lub maiv khuab them tsis hnov li. Tus nkauj muam ua Kuaj no yog koj tau ib plag tus tiaj no tham tag kuv mam li hais koj qhov teeb meem rau koj na. Tiaj koj hais nws kuv muab paub rau maiv kuv mam rau neb tham, kuv ob lub maiv kuv paub rau maiv tso. Ua li mas. Tus ua Nam Kuaj a, kuv nug txug koj qhov me ntsis qhov kev ntseeg os, koj txuj kev ntseeg zoo li cas no ces kuv mam li zam thib meej me ntsis rau koj na. Tus nkauj muam Huv Tab tas nws pheej npau npau suav, dlaab Ntxwg Nyoog tsis txom nws hab zoo li cas zoo li nws pheej ntshai ntshai ntawd na yom ces kuv nug koj me ntsis li no na, koj txuj kev ntseeg koj paub tas yog dab tsi hab ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas, txhaj li yog ntseeg Vajtswv, tus Vajtswv uas koj ntseeg ntawd yog nws zoo li cas thiab koj paub tas nws yog tus pib tus xaus zoo li cas es koj txhaj li ntseeg tau Vajtswv na yom ces yuav tsum tsis txhob yog ntseeg neeg tej lus kws neeg has tuaj, tab sis yog ntseeg Vajtswv tej lus kws Vajtswv has tuaj no na ces koj txuj kev ntseeg yog ntseeg li cas no ces koj ib nim pav rau kuv, kuv txhaj li yuav muab tau Vajtswv txuj lus rau koj kom koj yuav dlhau mus ua Vajtswv tus me nyuam tag tag na. Nyob zoo es kuv ntseeg los ntev lawm, thaum kuv tseem me kuv nam puab txawm coj kuv lug ntseeg, hab es cov thawj coj twb muab kuv coj mus ua kev cai txaus dlej taag lawm tab sis es kuv twb tsis tau taub ua cas tej es kuv, tab sis luag tas yog yus ntseeg ces yus yuav tsum kawm Vajtswv txuj lug no es kuv nkeeg nkeeg kawm Vajtswv txuj lug li na. Ua li ntawd qhov kws ntseeg ntev ntseeg luv ces qhov ntawd nws tsis tseem ceeb na. Tseem ceeb ces yog tam sim no peb ntseeg tau Vajtswv xwb na, peb ntseeg tau Vajtswv hab tus Vajtswv kws peb ntseeg ntawd nws nyob rau qhov twg lawm, hab nws puas tseem ncaj los tsis puas tseem nyob. Kuv saib yuav ntseeg li cas yus mam ntseeg tau cov tseeb os es kuv mus ntseeg tau cov es lawv tas ntab dlaab heev heev no es lawv pheej kuam kuv mus ntab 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 es kuv ntab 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 es kuv luam sab es ib yaam li koj has tas yus pheej ntab ces cuag dlaab pheej lug no ces kuv lub sab ywj faab ywj fwj ces tom qaab no ces kuv tsis tau ua zoo neej ua li na. Ua li ntawd na ces tam sim no koj paub tas koj ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas txhaj li has tas yog ntseeg Vajtswv no, koj ntseeg li cas txhaj ua tau tas ntseeg Vajtswv no na, koj paub lu lus nuav li. Es vim rau qhov los wb has tas yus ntseeg no ces thaum es yus txuj sa tu no ces yus yuav tau mus nrug Vajtswv nyob saum ntuj, yus tsis txaus mus rau tom ntuj tawg na es kuv thaij pheej mus pe hawm Vajtswv tab es tej thaum ces yus tu tu sab ces yus pheej tsis moog. Ua li ntawd mas, ua li ntawd yus ntseeg Vajtswv mas yus dim txim mas thiaj tau moog na, thiab yus yuav neeg ncaj ncees no yus thiaj tau moog no tiam sis zoo li cas kuv muab pav me ntsis rau koj meej yom, ces qhov uas kuv tas koj ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas txhaj hu tau tas ntseeg Vajtswv no ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb na. Hab uas koj has tas koj mus ntuj ceeb tsheej no mas cov neeg txhaum, yog li ntawd tam sim no nyob rau koj tus kheej koj paub tas koj yog neeg ncaj ncees lossis yog neeg txhaum. Qhov thib ob yog qhov no, yog koj paub tsis tau no ces kuv mam li qha rau koj, tab sis nug koj has tas tam sim no koj ua neej nyob rau hauv Vajtswv, yog nyob huv qhov zoo lossis qhov phem, yog koj yog neeg ncaj ncees lossis koj yog neeg txhaum no na, ces koj yuav mus Vajtswv teb chaws mas yuav tsum yog tus neeg zoo li cas thiaj mus tau no na. Ces kuv yuav tham cov no rau koj meej, tab sis ua ntej no ces yuav tsum nug koj seb koj nyob rau qhov twg lawm mam li muab tau rau koj na. Es yog kuv ces kuv twb tsis paub tab yog tas yus yog dlawb huv ces lawv tso tsis yog lawv tas yus yog tuab neeg ces yeej tsis muaj ib tug uas yuav tsis muaj kev txhaum li hab no ces kuv xaav lug mas yus ua tsis tau zoo mas ntshai tej thaum yus kuj muaj txhaum hab, yus yog tuab neeg nplaj teb xwb. Yog li ntawd ces tam sim no ces koj yeej yog tuab neeg txhaum li puas yog? Yus kuj xyav vim rau qhov Vaajtswv txuj lug tas nyob nplaj teb no tsis muaj ib tug kws yuav ua tau zoo hab tsis txhaum li ne. Es li ntawd ces kuv kuj tsis paub ces yus tsuas tsis kaav tas yus yog tus ncaj ncaj ncees no na. Qhov ko mas yog 100% na, qhov ko mas yog 100% li, tab sis puas muaj ib lus coj lug daws qhov ko thiab no mas koj ntseeg tau tas puas muaj mas? Muaj tab sis yog vim yus tsis paub txoj hauv kev xwb, kuv xav tas muaj. Li ntawd na, peb yog txhua tus puav leej yog neeg txhaum li na. Nyob rau phau ntawv Chiv Keeb tshooj 6 nqe 5 na, nws hais tas, thaum tus Tswv saib saum ntuj tuaj ces txhua tus neeg nyob nplaj teb no muaj lub sab ua phem ua qas hab xaav phem txhua lub sij hawm no na. Ces koj kuv peb tag nrho lub nplaj teb no ces Vajtswv pum ces txhua tus neeg puav muaj lub sab ua phem ua qas hab xaav phem txhua lub sij hawm no na, tsis muaj ib tug ua tau zoo na. Phau ntawv Loos tshooj 3 nqe 9 mus rau nqe 11 hais tas, txhua tus tuab neeg nyob nplaj teb no puav leej dlaag li no na, tab sis Vajtswv tsis dlaag no na. Txawm yog ib tug ua zoo xwb los twb tsis muaj li no na. Txhais tau tas tuab neeg nqaj tawv li koj kuv peb ces txhua tus puav leej ua tsis tau zoo li na. Nyob rau hauv Loos tshooj 3 nqe 23 tau tas, rau qhov txhua tus puav leej ua txuj hab tu ncua Vajtswv tus tswj chim lawm no na. Tu ncua li os, ces koj yog neeg txhaum, kuv los yog neeg txhaum. Tiam sis nco qab ntsoov tas Vaj Lug Kub has tas cov neeg txhaum ho mus tsis tau ntuj ceeb tsheej no na. Mus tsis tau, mus tsis tau no na, nuj nqis ntawm kev txhaum yog kev tuag na. Yog li ntawd peb pheej paub tas peb yog neeg txhaum xwb, ces peb mus tsis tau ntuj ceeb tsheej na. Cov neeg txhaum nyob rau phau Mathais tshooj 25 nqe 46 tas, cov neeg txhaum zoo li ntawd yuav raug txim muaj ib txhis tsis kawg li no na. Tab sis cov neeg ncaj ncees, cov neeg ncaj ncees mas yuav tau txuj sa ntev dlhawb mus ib txhis tsis kawg no na. Tsuas yog cov neeg ncaj ncees xwb txhaj tau mus nyob lub teb chaws kws thaum Vajtswv tsis tau tsim lub nplaj teb no twb muaj nyob lawm no na. Cov neeg ncaj ncees mas yuav tau mus nyob lub teb chaws ntawd no. Ho cov neeg txhaum no mas yuav raug txav txim hab, yuav raug muab pov rau hauv ntuj tawg hab, yuav raug nyob dua qhov tsaus ntuj nti, quaj yuav quaj tuam hnav qawv no na. Es yog hnub no koj kuv peb tseem yog neeg txhaum ces taag lub neej txuj sa yuav mus qhov twg os? Mus huv tub tuam teb xwb na. Cov neeg uas ua ntej ncaim Vajtswv, ncaim lub nplaj teb no moog lawm, puab txawm ntseeg Vajtswv los puab yog neeg txhaum, puab tsis kaam ua neeg ncaj ncees ces puab mus puas tau ntuj ceeb tsheej? Tsis tau na. Tsis yog peb has na, Vajtswv txuj lug has meej meej na. Yog thaum koj paub Vajtswv txuj lug meej meej lawm ces koj puas xaav ua neeg ncaj ncees na? Koj puas yeem tsiv lug na? Kuv hais ib qho no rau koj nkauj muam na. Peb ib txwm lawb dlaab tos, kev lawb dlaab lug mas lug nkaum ua kev txhaum xwb os. Peb lawb dlaab qhuas lawm, peb tsis ntseeg dlaab ua kev cai laug lawm, tab sis peb lawb dlaab tos lug mas peb lug nkaum ua kev txhaum xwb na. Peb tawm tsis tau hauv kev txhaum mus li na. Zoo li cas? Zoo li no, Vajtswv tub lug cawm peb dim, Vajtswv tub lug tso peb dim ntawm kev txhaum lug lawm, peb tso kev txhaum tseg, ntuj ceeb tsheej thiaj los yog peb li, rau qhov ntuj ceeb tsheej tub lug ze ne. Yog li ntuj ceeb tsheej tub lug ze lawm, yog peb tsis tso kev txhaum tseg, peb pheej has tas peb yog neeg txhaum, tuav rawv txoj kev txhaum li os na. Cov uas lawb dlaab tos lug tsis tso hauv txoj kev txhaum xwb, ces peb pheej nyob pheej nyob rau hauv txoj kev txhaum xwb ces Vaj Lug Kub has tas cov neeg txhaum zoo li ntawd mus tsis tau ntuj ceeb tsheej. Txawm yog cov neeg kws tsis ntseeg ua dlaab ua qhua, ua nkauj ua nraug, ua phem ua qas los mus tsis tau, vim lawv yog neeg txhaum. Cov neeg uas tub lawb dlaab lawm, tub tsiv tom kev lawb dlaab lug nyob rau txoj kev txhaum xwb. Yug ntseeg Vajtswv tiam sis Vajtswv tsis ntseeg yug ces yug tseem yog neeg txhaum li na. Yog neeg txhaum li thiab no ces ob paab tib neeg no ces muab has lug li no, ob paab tib neeg no ces tseem yog ib niag paab xwb na, ib paab xwb na, tsis tau yog ob paab na. Vim yog tug tshis thiab no, tab sis Vajtswv txuj lug qha tas muab tug yaaj cais tawm ntawm tug tshis moog lawm no. Es hnub no koj yog tug yaaj lossis tug tshis? Yog koj tseem yog nraab yaaj nraab tshis ces khiav na, khiav mus raws Vajtswv qab na, nyob rau hauv Nau-es lub nkoj na. Ces tam sim no kuv txhaj le qha txug has tas cov kws muaj tus ntsuj plig tseeb hab tus ntsuj plig cuav zoo li cas no ces kuv xaav qha qhov no rau koj na, rau peb txhua leej txhua tus. Ces kuv nug koj li no ces koj txhob xaav li cas hab, ces koj yuav tsum paub tas koj dim qhov ko no ces twb yog koj muaj tej ko koj mam li ntsib Vajtswv na, koj mam ntsib tau cov xwb thwj hab cov muab Vajtswv txuj lug rau koj na. Yog koj tsis ntsib tej ko ces kuv has rau koj tas koj lub neej twb tau zoo, koj lub neej muaj txag nplua nuj, koj lub neej ces nyob kaaj sab lug ces tsis ntsib Vajtswv li os. Peb txawm ntseeg Vajtswv yog ib txha mas lug ntseeg Vajtswv kom tau zoo xwb ho, twb tsis yog ntseeg Vajtswv kom tau mus ntuj ceeb tsheej ne. Puab xaav tas puab lub neej tau tau zoo li ntawd lawm mas puab mas yog nyob mas tso siab lug Vajtswv mas mus ntuj ceeb tsheej li xwb no, tab sis zoo li ntawd zoo li cas? Ib tug neeg uas twb tsis muaj mob tsis muaj nkeeg tsis muaj dab tsi khuam tes khuam taw li ces yuav mus ntsib Vajtswv na, yuav mus nrhiav Vajtswv lawm. Ib tug neeg tsis muaj mob yeej tsis mus tsuas kws tshuaj li mas, tsis mus nyob pem tsev npem vim ib zag li mas. Tab sis hnub no koj peb na, peb yog cov neeg muaj muaj mob lawm, ces Tswv Yexus txhaj le lug khu peb tej mob tej nkeeg no na. Ces qhov uas tab kuv has rau koj tas koj ntseeg Vajtswv li cas txhaj le yog ntseeg Vajtswv, yog ntseeg Vajtswv tej lug na, ntseeg Vajtswv tej lug xwb os. Vajtswv tej lug nyob no Vajtswv tub ntshai tsam peb tsis paub ntseeg Vajtswv, Vajtswv tub ua Vajtswv txuj lug ntau npaum li no. Tswv Yexus tes hauj lwm tav su ntoo khaub lig, Tswv Yexus tsis lug tuav theej peb na, tsis lug tuav theej lawm os. Nws theej ib zag xwb theej tau mus ib txhis na. Yog peb yuav ntseeg has tas peb dim ces dim hnub no na, ho yog peb ntseeg tas peb tseem tsis dim li no ces txoj kev txhaum tub ua peb tus tswv lawm. Ces thaum uas peb taag lub neej txuj sa ces txoj kev txhaum lug coj peb xwb na, tsis yog Vajtswv coj na. Kev txhaum yog leej twg? Kev txhaum yog dlaab txwg nyoog na. Kev txhaum yog dab ntxwg nyoog, dab ntxwg nyoog lub hauv paus kev txhaum na, Tswv Yexus yog txuj sa, Tswv Yexus yog txuj kev ncaj ncees lawm. Es hnub no qhov ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas txhaj hu tau tas ntseeg Vajtswv? Vajtswv twb yog Vajtswv txuj lug lawm na, Yauhas tshooj 1 nqe 1 mus na. Txuj lug twb yog Vajtswv hab txuj lug twb nrug Vajtswv nyob puag thaum chiv keeb lug lawm. Es txuj lug no twb yog txuj kev cawm dim nyob puag thaum chiv keeb lug twb has muaj tseeb li ntawd lawm. Tab sis hnub no mam li has tawm rau koj kuv peb, yog txuj lug no has li no lawm ces peb ntseeg Vajtswv ces ntseeg Vajtswv tej lus na. Tsis txhob ntseeg xib hwb thawj coj tej lus uas hais tas ua ub ua no los yuav tsum siv zog li no li no npaum li no li no mam dim, tsis yog li na. Txoj kev cawm dim twb muaj nyob ua ntej yug peb na. Tswv Yexus twb theej txhoj tau 2020 ntau lub xyoo no na. Ces peb twb ua koob tsheej piv txwv li tas muaj ob peb txheeb zaug li na, tab sis cov neeg uas ua koob tsheej ntawd puab twb ncaim npaj teb tas lawm, tab sis txij thaum peb lug ntseeg, tsis paub tas thaum no peb lug ntseeg peb twb lug ua ob peb zag koob tsheej ntau zag li lawm. Twb has tas Tswv Yexus twb lug yug ris peb lub txim no ua cas peb pheej yog neeg muaj txim cas? Qhov no twb yog peb tsis ntseeg ces peb pheej yog neeg muaj txim hab pheej yog neeg muaj kev txhaum. Ces kev txhaum zoo li cas? Peb twb muaj kev txhaum lawm ces tsis muaj Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees ces dab ntxwg nyoog naj nub nrug peb nyob li mog. Ces muaj ib tug nkauj muam thooj li koj hab na, nws twb ntseeg Vajtswv tau 9 xyoo tab sis mas dlaab pheej nrug nws ua neej xwb. Kuv tas cas nkauj muam, koj twb tas koj ntseeg Vajtswv no, Vajtswv tsis nrug koj ua neej, dlaab nrug koj ua neej xwb. Yog li ntawd koj paub tas thaum koj ncaim npaj teb leej twg coj koj, Vajtswv coj lossis dlaab coj? Nws tas yog dlaab nrug kuv ua neej xwb ces thaum kuv taag kiag lub neej tuaj sai yog dlaab coj xwb. O, koj ntseeg Vajtswv koj mas tsis yog na, koj ntseeg tsis tau tus Vajtswv tseeb na, koj tseem ntseeg tus Vajtswv cuav xwb na. Vim Vajtswv txuj lug xwb Paulus yeej has meej nyob hauv 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 4 hais li no na. Lawv tsis ntseeg rau qhov tus Vajtswv kws kaav lub nplaj teb no ua rau lawv lub siab ruag lawm, lawv thiaj tsis pom tus duab ntxoov ntxoo uas ci tuaj rau lawv no. Qhov yog muaj tus Li ntawd kuv nug koj ib qho, thaum ub es kuv twb tau 2 xyoo sis 3 xyoo os, thaum ub es kuv pw pw es kuv cia ua npau suav, muaj ib lub suab es los hais kuv ntxov ntxov, nws ntxov tshaj ib yam li peb tuav meb hu nkauj. Nws los hais rau kuv hais tias kom kuv ua txawv li Vajtswv txoj kev cai es nws yuav xaiv kuv li thaum ub, xaiv nws haiv neeg Yixalayees na, nws los hais kuv li ntawd tas nws mus ces kuv pheej ua npau suav pom dab heev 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 li a. Koj puas hnov tas Tswv Yexus has tas lub suab ntawd los hu yus no, koj xav tias lub suab ntawd yog Vajtswv, yog dab ntxwg nyoog mas thaum ntawd kuv yeej ntseeg hais tias yog Vajtswv no tiam sis xyov yog dab xws Vajtswv kuv tsis paub li thiab. Dlaab xwb na, dlaab xwb os. Nyob rau phau ntawv Tes Hauj Lwm na, phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 11 nyob rau nqe 16 mus los cas na, nws has li no tas, dlaab ntxwg nyoog yuav txa ua cov tim tswv ceeb tsheej mas tsis nyuaj li no na. Dlaab ntxwg nyoog yuav txa ua cov tim tswv ceeb tsheej, txa ua Yexus lug coj cov neeg uas mus saib ntuj ceeb tsheej, saib ntuj taw, saib dlaab teb, saib Vaajtswv lub teb chaws huv tib si na. Cov tib neeg uas zoo li ntawd ces dlaab coj tag nrho, mej txhob ntseeg na. Yog mej tseem ntseeg cov neeg zoo li ntawd ces mej ntseeg tug yuam kev na. Dlaab ntxwg nyoog no xam maj zoo li cas? Xam maj muaj hwj chim npaum Tswv Yexus na. Mej yuav paub tas dlaab ntxwg nyoog zoo li cas, thaum chiv thawj Vaajtswv tsim dlaab ntxwg nyoog tseem zoo li cas? Nws muaj hwj chim npaum ib yam li Vaajtswv na. Nws moog kua taw moog lug lug saum cov nplaim tawg pob zeb ua ci ntsa ab na. Es Vaajtswv pub nws muaj hwj chim npaum ntawd. Nws nuav los nws tseem muaj hwj chim npaum ntawd os. Peb txhob xav tas ntshe tus ntawd yog tus Vaajtswv uas peb ntseeg no. Nws los hais kuv, nws kuj muab Vaajtswv txoj lus ib hom los hais kuv, nws hais tias txawv li Vaajtswv txoj kev cai na, kuv txawm cia li hais tias yog Vaajtswv thiab no ne thaum ntawd na. Thiab kuv twb tau ntseeg thaum ntawd thiab ne. Muab kawg li na nkauj muam na, muab kawg Vaajtswv txuj lug koj puas paub tas dlaab ntxwg nyoog lug sim Tswv Yexus sab nws puas has? Dlaab ntxwg nyoog tub has tas, dlaab ntxwg nyoog hais rau Tswv Yexus has tas, yog koj yog Vaajtswv tus tub tag, Vaajtswv txuj lug tub qha has tas nws yuav tso cov tim tswv lug fuj koj ob txhais ko taw kom tsis pub koj raug mob no ne. Vaajtswv txuj lug tub has li ntawd no, ces koj cia li dlha rau saum lub tuam tsev koj mus rau hauv av no. Dlaab ntxwg nyoog lug sim Tswv Yexus sab mas pheej muab Vaajtswv txuj lug coj mus nkaug Tswv Yexus xwb na. Tab sis yog Tswv Yexus paub tas Tswv Yexus nug dlaab lug tuab lug xwb ces tes hauj lwm kws Tswv Yexus ua tsis tav ces peb ces tsis dim li na. Tab sis Tswv Yexus yeej paub meej meej has tas tsis yog noog dlaab lug, tab sis yog noog Vaajtswv txuj lug no na. Noog Vaajtswv lug mas tes hauj lwm li tav na ces txhua yam no mas kuv hais rau koj li no na. Ces muaj ntau zag ces peb cov xib hwb thawj coj ces puav leej has cov lug kws peb nyam has xwb na. Vaajtswv txuj lug has tuaj ib qho, peb has mus ib qho, puav leej yog sib tawm tsam xwb, sib nraus xwb na, sib nraus xwb. Yog koj paub tas koj tsis ua raws koj lub tswv yim hab dlaab ntxwg nyoog tes hauj lwm no ces nws nuav Vaajtswv tsis lug li thaum ub nkauj muam. Vajtswv tsi lug li thaum ub Mauxes mus rau Eliyas mus rau Nau-es mus rau txhua txhua tus neeg kws ti nkaus mus rau phau Mathais ntawd na. Txij hnub uas Yexus lug ua tav taag ces Vajtswv tsa Yexus mus sawv qhov tuag rov qaab lug ces mus nyob ntawm Vajtswv sab xis ces Vajtswv tsi lug ua rau peb neeg pum li na. Ces nwg nuav peb txhob ntseeg tej zaaj kws ua rau npau suav phem npau suav qas, Vajtswv lug coj peb, Vajtswv saib peb mus, Tswv Yexus lug coj peb mus saib ntuj ceeb tsheej ntuj taws li ub li no na. Ces ho yog dlaab tag nrho na. Tsi ntseeg os. Vajtswv txuj lug has nyob rau phau ntawv Tes Hauj Lwm tshooj 4 nqe 12 hais li no na. Has tas tsi muaj rau lwm tug kws Vajtswv yuav tso lug cawm neeg nplaj teb kuas puab dim puab lub txim lawm, tsuas yog Yexus tib leeg lawm xwb no na. Yexus tuaj leeg xwb tuag tau 2000 leej nees nkaum ntau lub xyoo no lawm. Yog peb ntseeg ces ntseeg Vajtswv txuj lug kws Tswv Yexus has nyob hauv nuav xwb. Es nyeem Vajtswv txuj lug kom tshaab tshaab na. Nyeem Vajtswv txuj lug kom tshaab thiab kom meej meej, nyeem moog nyeem lug li os. Nyeem moog nyeem lug, nyeem moog nyeem lug kom mej paub li na. Tab sis tsi yog nyeem xwb, yuav tsum moog kawm os. Moog kawm thiab moog nyeem kom nyeem moog nyeem lug, nyeem moog nyeem lug kom paub meej tas Vajtswv lub sab nyob hauv Vajtswv txuj lug. Vajtswv lub sab nyob hauv Vajtswv txuj lug hab Tswv Yexus nyob Vajtswv txuj lug mas txhaj le yog tus tseeb os. Tswv Yexus tseem qha rau phau ntawv Mathais sab nws tseem qha tas muaj ntau tus yam mas nws yuav lug dlaag rau mej has tas kuv nyob peg nyob tid, tab sis mej txhob moog saib li no na. Txhob moog saib li no. Ces tsuas Tswv Yexus ob leeg xwb no ces txhaj le yuav yog tug uas cawm tau peb dim peb lub txim xwb no ces muaj ntau tug ces tseem noog cov hov lug na, tsi ntseeg Tswv Yexus nyob hauv Vajtswv txuj lug na. Tswv Yexus nyob rau tam sim no nyob qhov twg peb ntseeg. Yog peb tsi paub qhov tseeb ces qhov tseeb tso tsi tau peb dim no. Ces peb paub qhov tseeb mas qhov tseeb tso tau peb dim no ces twb yog nyob hauv no lawm peb tsi paub qhov tseeb. Ces peb pheej ntseeg peg ntseeg nra, ntseeg kiag tus xib hwb pem, ntseeg kiag tus pem, hnov tus pem qha ib zaaj ces ua ntseeg kiag tus pem, hnov tus nra qha ib zaaj ces ntseeg kiag tus nra lauj. Ua li ntawd ces yog mus saib tus pem tus nra ib puas na. Hab dlaab ntxwg nyoog no ces tub nyob hauv yus lawm ces tub nyob rau hauv lawv lub sab lawm ces koj yuav mus ntseeg kiag tus pem tus nra li ntawd na nkauj muam na. Ces qhov npam tab kuv nug rau koj ces tas yog li no na. Qhov ib yog nug tas koj ntseeg Vajtswv yog ntseeg li cas, yog ntseeg Vajtswv tej lus kws Vajtswv has tuaj na. Vajtswv txuj lug yog ib phau ntawv li no xwb os. Tab sis cov lus zoo li no na. Hauv Vajtswv txuj lug no muaj peb hom lus na. Ib yog Vajtswv hom, ib yog Vajtswv yam, ob yog dlaab yam, peb yog neeg yam na. Vajtswv txuj lug no tsis yog Vajtswv txuj lug tag nrho. Ib yog Vajtswv li, ob yog dlaab li, peb yog neeg li na. Peb feem paub cai meej meej na. Yog peb cai tsis meej ces peb yuav txuam tsoov ces tsis yog na. Es puab yuav has tas nqe ko twb yog Vajtswv txuj lug has los tab sis yog neeg cov na, neeg tseem has mus tawm tsaam xwb na. Ho nqe ko twb yog Vajtswv txuj lug has tab sis nqe ko yog dlaab ntxwg has tuaj xwb na. Yog yus tsis paub ces ntseeg kuas pem kuas tod coj lug sib xyaw ces txuam tsoov ces tsis meej li na. Txuj kev ntseeg no ces ntseeg tag tas los tsis meej li na. Ces yus txhaj le nyuaj sab los yus txuj kev txhum na. Ces kuv has rau koj, ntawd nyob rau hauv 1 Yauhas, 1 Petus tshooj 1 nqe 23 has li no na. Nws nuav rau qhov peb twb yug tau dlua tshab lawm, qhov kws peb yug tau dlua tshab ntawd yog peb ntseeg Vajtswv txuj lug kws muaj sa nyob mus ib txhis. Txuj lug ntawd yog tus kws yug peb ntawd muaj sa nyob mus ib txhis hab tsis tuag no na. Peb twb yug tau dlua tshab lawm, qhov kws peb yug tau dlua tshab yog peb ntseeg Vajtswv txuj lug no, tsis yog peb ntseeg peb na. Ces yog li ntawd hab tsis yog ntseeg xib hwb thawj coj. Ces kuv nug koj li no yog ntseeg Vajtswv tej lus na. Ho qhov thib ob tuaj kuv nug tas yog li ntawd koj yog neeg txhum lossis neeg ncaj ncees? Yog li ntawd cov neeg txhum mus tsis tau ntuj ceeb tsheej, yog li ntawd peb tseem yog neeg txhum ces yuav li cas mus tsis tau ntuj ceeb tsheej no na? Yuav tsum dhau los ua neeg ncaj ncees na. Ua neeg ncaj ncees no mas tsis yog vim koj hab kuv peb ua zoo yog neeg ncaj ncees os. Peb txais txuj kev hlub txuj kev cawm dim ntawm Tswv Yexus xwb os. Vajtswv twb hlub neeg nplaj teb kawg li, nws txhaj khaiv nws Leej Tub lug rau hauv nplaj teb, tus kws ntseeg Leej Tub ntawd tsis tuag, tab sis tau txuj sa ntev dlhau mus ib txhis. Yog li ntawd tus kws ntseeg ntawd puas yog koj lawm? Yog kuv lawm. Tus kws ntseeg ntawd tsis tuag tab sis tau txuj sa ntev dlhau mus ib txhis. Tus hov puas yog yus? Yus puas kam muab yus lub npe tso rau hauv? Vajtswv txuj lug has no mas piv txwv tas nws nyob sau ntuj mas nws has tuaj mas nws has tas tag nrho lub neeg nplaj teb no no, hlub txhua tus li no, tsis hais ib tug li no, tsis yog hlub kuv ib leeg no, hlub tag nrho txhua tus li. Yog li ntawd nws txhaj le khaiv nws Leej Tub lug rau nplaj teb lawm. Yog li ntawd tus kws ntseeg hov yog kuv lawm, tus ntseeg hov yog koj lawm. Koj ntseeg has tas koj tsis tuag ces tsis tuag li na. Vajtswv has ces tas koj ntseeg ces koj tsis tuag ces kuv ntseeg kuv tsis tuag li na. Yog ib tso npe rau hauv na, piv txwv tas tam sim no kuv yog Xaiv Txab Xyooj lawm. Xaiv Txab Xyooj ntseeg Vajtswv tus Tub mas Xaiv Txab Xyooj tsis tuag lawm. Kuv kam muab kuv lub npe tso rau hauv os. Kuv kam muab kuv lub npe tso rau nqe Vaj Lug Kub ntawd lawm, mas kuv ntseeg nqe Vaj Lug Kub no lawm, kuv tsis tuag lawm. Kev tuag yuam tsis tau kuv lawm, vim kev tuag yuam tsis tau Tswv Yexus na. Ces kuv ntseeg nqe no ces kuv yeej os, kuv ntseeg nqe no ces tab ntxees paub tas nyav yawm ntawd ntseeg Vajtswv lawm tsis tuag, peb tseem mus los npaum cas los nws tsis tuag li. Peb mus ua lwm tug xwb, tus koj ua nkim yus xwb, poob dlaag yus xwb. Dab Ntxwg Nyoog kuj muaj lub maib no, kuj muaj lub maib ntawm tam tseeb tus no txais tsis tau kev ntseeg no. Ces peb mus na, peb mus muab tus no kom txuj kev ntseeg no ua kom txuj kev ntseeg no tawm mus mas nws thiaj tuag na. Zoo zoo ntawd na, yog li nyob rau hauv nqe 18 tuaj qhia li no tas, niaj hnub tus kws nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, tus ntawd tsis raug txav txim. Tus kws ntseeg Tswv Yexus, tus kws ntseeg ntawd tsis raug txav txim, tab sis tus kws tsis ntseeg twb raug txav txim lawm no na. Yog li ntawd tus tsis ntseeg ces tsis ntseeg has tas nws tsis tuag no ces nws twb raug txav txim lawm no na. Nws raug txav txim lawm no, tsis yog tas tsis raug, tsis yog tas lwm hnub mam mus txug ntawm lub rooj txav txim mas raug txav txim na. Twb raug txav txim nyob hauv nplaj teb nuav na. Es tsis ntseeg Yexus twb raug txav txim lawm mog, es tseem yuav mus taug txug hnub uas txav txim. Hnub hov mas yeej muaj na, cov kwv tij nkauj muam na, tsis yog tsis muaj os, hnub txav txim hov mas yeej muaj os. Hnub hov mas yog txav txim saab plig xwb os. Tab sis txav txim hauv nplaj teb no yog txav txim no nqaj tawv hab mus rau saab plig ib huam na. Tus kws tsis ntseeg hauv nplaj teb no, tus ntawd twb raug txav txim lawm, Vaajtswv tsis suav tas nws yog Vaajtswv haiv neeg na. Vim koj kuv peb twb tsis kam ua Vaajtswv haiv neeg a. Vaajtswv haiv neeg puas yog neeg uas ncaj ncees? Vaajtswv haiv neeg yog neeg ncaj ncees na, neeg tim txim na, neeg koob moov na, neeg zoo kawg nkaus na, tsis muaj kev txhaum na, tsis muaj txim na. Vaajtswv has li ntawd, haiv neeg ntawd li yog Vaajtswv haiv neeg na, haiv neeg ntawd tsis muaj txim yuav txav na. Nws nuav tus kws nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, tus ntawd tsis raug txav txim na. Zoo li nuav, yog li ntawd saib koj kuv wb puas yog tus neeg hov na. Yog tsis tau yog ces tso yus qhov sab xaav phem phem no tseg es tig lug nrhav Vaajtswv hab tig lug nrhav Vaajtswv haiv neeg na. Vaajtswv haiv neeg muaj nyob rua koj kuv peb tam tam sim nuav hab os. Yog tsis muaj li kws Vaajtswv txuj lug has ces peb tsis ntseeg. Tab sis yog muaj raws li Vaajtswv txuj lug has lawm peb ntseeg na, peb ntseeg hab txais txuj kev cawm dim ntawm Vaajtswv tsuav. Yog li ntawd tus kws tsis ntseeg ces tus ntawd twb raug txav txim lawm. Es yog koj hab kuv peb tas ntseeg ntseeg tab sis peb twb tsis yog tus uas ntseeg tag, peb tseem yuav raug txav txim no na. Yog li ntawd qhov kws kuv has koj li no ces yog Vaajtswv txuj lug has, ces saib yog koj yog neeg ncaj ncees vim koj ntseeg Yexus lossis tas koj yog neeg txhaum. Yus yog neeg txhaum zoo li no na nkauj muam na, kuv tas kuv yog neeg txhaum ces zoo li no no. Tuab neeg ces yog kuv na, tuab neeg ces yog kuv, tab sis thaum kuv raug Vaajtswv tsim lug mas tsis yog neeg txhaum. Tiam sis kuv poob rau dab Ntxwg Nyoog tes lawm mas kuv li yog neeg txhaum xwb na. Tab sis thaum peb poob rau dab Ntxwg Nyoog tes, Vaajtswv twb tso Yexus lug tuag txwv peb kom peb dim. Ua caag peb tsis ntseeg qhov dim ntawd? Peb tsis ntseeg tas Yexus lug paab peb dim ntawd, peb pheej tas peb tseem yog neeg txhaum li qub. Yog peb ntseeg peb tus kheej yog neeg txhaum li qub ces tsis yog ntseeg Vaajtswv na, tsis yog ntseeg Yexus, peb tseem ntseeg peb tus kev xaav, peb txuj kev xaav hab ntseeg tus dab Ntxwg Nyoog uas txoj kev txhaum na. Peb yuav paub Vaajtswv has li caag rau Kayees. Vaajtswv has tas vim li caag koj yuav chim ua ntsej muag o uv li koj? Yog koj ua zoo na, kuv yeej txais yuav koj tej khoom fij, tab sis vim koj ua phem ne, koj txuj kev txhum nyob rawv ntawm koj qhov rooj twb yuav tum koj lawm. Tab sis koj yuav tsum ua kom koj kov yeej txuj kev txhum ntawd no na. Tab sis Kayees puas noog Vaajtswv txuj lug? Tsis noog li, tsis txais li na. Tom qab ntawd nws tseem tua nws tus kwv thiab na. Txuj kev txhum twb nyob hauv nws no na, txuj kev txhum twb nyob hauv nws lawm mas nws xam maj li muab nws tus kwv tua na. Tsis yog Kayees tua nws tus kwv nyab, txuj kev txhum tua xwb na. Tsis yog Kayees tua, peb paub meej na. Txuj kev txhum ntawd twb xam maj muab Kayees tua lawm vim nws muab qhov khoom plig uas zoo kawg nkaus pub rau Vaajtswv. Kayees tsis yog tus tua na. Kev txhum nyob rau hauv mas kev txhum lam siv Kayees txhais tes mus tua tus kwv xwb os. Peb paub meej na. Yog ob kwv tij sib hlub lawm, koj tsis tua kuv, tsis tua koj nyab. Thaum twg dav muaj kev txhum lug rau hauv tus tib neeg ntawd, tus tib neeg feeb tsis meej lawm, tsis paub tas qhov kws nws ua ntawd yog dab tsi. Thaum tus tib neeg ntawd nws ua taag lawm, txuj kev txhum tawm mus lawm, nws mam paub tas ua caag nws ua phem has tag npaum ntawd. Nws mam li rov quaj, mam li rov tu sab, mam li rov qaab hlub tus kwv tus tij, hlub tus nam tus txiv, hlub tus txij nkawm. No, nuav yog kev txhum nyob rau hauv na. Vaajtswv has tas kev txhum no mas Vaajtswv tsis tau has kiag tas dlaab Ntxwg Nyoog rau hauv koj mas koj yuav tsum tsiv tawm ntawm dlaab Ntxwg Nyoog. Vaajtswv khiav lam has kiag lub ntsab xwb ces Kayees paub os, tab sis Vaajtswv tsis has lub ntsab na. Nim nuav peb cov neeg kws muaj kev txhum yog muaj li cas, yog muaj dlaab Ntxwg Nyoog ca os, tsis yog muaj Vaajtswv tus Ntsuj Plig. Nuav yog tus Ntsuj Plig cuav na, thov peb paub na. Cov xib hwb thawj coj los has tas yog ua xib hwb no los tseem has tas yog neeg txhaum. Nuav los cov muaj tus cuav thiab xwb os, tsis tau muaj tus Ntsuj Plig tseeb na. Pov taab peb tuaj nyeem nyob hauv ib Yauhas tshooj 4 moog tuaj tas tus muaj Vaajtswv tus Ntsuj Plig tseeb yog muaj Vaajtswv txuj lug, hab ntseeg has tas Tswv Yexus tau lug yug ua tuab neeg lawm, tus hov li yuav muaj tus tseeb yug na. Es cawm nws dim, tso nws dim, hab nws twb txais txuj kev cawm dim hab txuj kev zaam txim lawm, tus ntawd li yog tus muaj tus tseeb yug na. Kom peb paub li nuav, tsis yog peb has na, yog Vaajtswv txuj lug has os. Yog li ntawd koj ntseeg rau seem tseeb seem yog seem ncaj ncees uas Vaajtswv has no ces li yog Vaajtswv li. Ho yog yus tseem ntseeg sab uas yog txhaum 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 no ces sab no yog daab li na. Daab li os. Tus neeg ua txhaum leej twg? Tus neeg pib ua txhaum yog dab Ntxwg Nyoog, tsis yog tib neeg ua txhaum na. Nab dlaag ob tug mas ob tug maam ua txhaum na, tsis yog ob tug twm mus ua txhaum na. Vaaj Lug Kub has na, tsis yog peb has na. Yog koj paub tas tam sim no koj nyob rau sab nqe txhaum ces vwv kwv yog nyob ntawm dab na, tsis yog nyob rau ntawm tshab Vaajtswv na. Vim Yexus yog tug ncaj ncees, Vaajtswv yog tug dawb huv. Yog li hnub no Yexus tub txwv peb ntawm qhov kev txhaum los lawm, tab sis peb pheej nyob hauv kev txhaum, peb tsis yog neeg dab me nyuam na. Nyob rau phau ntawv 1 Yauhas tshooj 3 nqe 8 hais li no tas, tug kws nyiam ua txhaum tus ntawd yog dlaab ntxwg me nyuam. Tab sis Yexus lug nplaj teb no Yexus tub lug muab dlaab ntxwg nyoog tes hauj lwm rhuav puam tsuaj lawm no na. Yog peb tsis ntseeg has tas Yexus rhuav puam tsuaj peb yog neeg ncaj ncees ces dlaab ntxwg nyoog tseem kaav peb os, tsis yog kev ncaj ncees kaav peb os. Tuab neeg no mas yog yug na, tuab neeg mas yog yug, tab sis qhov txhum mas yog peb muab peb cob rau dlaab ntxwg nyoog lawm na. Zoo li tas cov kwv tij nkauj muam, qhov no kuv muab tham ntev zog lawm tab sis cas kuv tham kom ib xaus rau. Zoo li no na, tam sim no peb tshev peb cov me tub me nyuam li cas, peb tshev tej qab tej noog zoo li cas? Peb muab tus qab hu ua plis tum no puas yog? Hu ua plis tum lossis hu ua dlaav tum no, peb pheej tshev li no. Luag nyob luag li ntawd koj tub muab xam maj cob rau tus tsaj tod lawm, cob rau tus neeg phem tod lawm, ces ib hnub ces nws yuav mag li ntawd na. Tus qab tus npua twg, tus nyuj tus twm twg, peb tshev thaum peb npau taws lawm peb tas nws tsuv tum, nws pov khawv, puas yog ntawd? Lossis yog nws nab tum nws ua ub no na. Peb tshev peb twb muab nws cob rau yam phem phem li os, tim yug lub ncauj no na. Tus dlaab nyob hauv yug no twb muab yug xam maj foom phem mus ntawd na, koj yuav tuag lauj, nws tsuv tum no puas yog? Peb pheej tshev tib yam no na. Tus dlaab nyob hauv yug no xam maj muab yug ua li ntawd kom nws mus tum tau na. Nws ua kom yug npau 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 ces yug mus tshev tej yam tsaj ntawd twb yug muab nws fij rau ntawd na. Es yug tshev yug tej me nyuam tshev li cas no? Tsis yog yos rau tsaj lawm thiab os, yos rau ntxwg nyoog na. Nws kav tom lossis nws ntxwg tum no, peb cov Moob sib mas li no na, peb has nws ntxwg tum no, ntxwg tum yog ntxwg nyoog a. Peb muab cob rau ntxwg nyoog na. Ces tam sim no koj ntseeg Vaajtswv, kuv ntseeg Vaajtswv no los peb tas peb yog neeg txhaum, peb muab peb cob rau dlaab ntxwg nyoog na. Peb tsis zoo has tas neeg dlaab ntxwg nyoog. Peb tas cov coj dlaab, cov ntseeg dlaab no, puav leej yog dlaab mas, tab sis koj hab kuv peb ntseeg Vaajtswv peb tsis ua neeg ncaj ncees, peb tas peb yog neeg txhaum. Tuab neeg no mas yog yug na, has tas tuab neeg, peb yog tuab neeg no mas yog peb os, tab sis qhov txhaum no mas yog ntxwg nyoog na. Ceev faj os, qhov txhaum no mas yog ntxwg nyoog, peb twb muab peb muag rau ntxwg nyoog lawm. Peb tsis muab muag rau txoj kev ncaj ncees, muag rau txoj kev dawb huv. Nyob rau phau ntawv Yaxayas tshooj 35 nqe 8 hais li no na: Nyob rau qhov ntawd muaj ib txuj kev uas txuj kev dawb huv kawg nkaus, cov neeg ruam tsis taug, hab cov neeg txhum mas tsis taug txuj kev ntawd ib zag le no na. Yog li hnub no koj kuv peb ntseeg Vaajtswv, peb tsis taug txuj kev dawb huv no puas yog ntseeg Vaajtswv? Tsis yog ib sim neej na, tsis yog li os. Peb tseem ntseeg txoj kev txhaum kws peb muaj, peb tseem ntseeg tus neeg txhaum na. Dlaab ntxwg nyoog tus neeg txhaum peb muab peb fij ua, peb yog tuab neeg txhaum, Vaajtswv thov koj zam txim rau peb. Yexus tub los zam txim puag thaum 2000 xyoo los txog niaj hnub no na. Es tsis ntseeg qhov Yexus los txwv peb dim ces peb tsis yog neeg txhaum ces zoo li cas thaum ncaim tej teb ces qhov neeg txhaum ntawd los coj peb xwb os. Tsis yog Vaajtswv txoj kev ncaj ncees los coj peb na. Tam sim no peb txoj kev ncaj ncees twb tsis kaav peb no yom cov tij nkauj muam ces, tus nkauj muam na ces kuv muab tham ntev zog li no rau koj no mas nqe lug uas kuv has rau koj no hab rau peb cov kwv tij nkauj muam coob coob saum no los yeej yog tib yam na, has rau koj ib leeg no los peb suav dlawg zoo nkaus li kws muab tham Vaajtswv txuj lug meej meej. Ces zoo li cas ces zoo li ntawd rau koj seb puas paab tau koj, yog tas Vaajtswv txuj lug has rau koj, koj khaws tau Vaajtswv txuj lug no mas li yog muaj Vaajtswv tus ntsuj plig nyob hauv koj ces tus dlaab kws naj nub naj mo ua npau suav phem rau koj ko, nws lug saib ces o, koj muaj Vaajtswv txuj lug ces twb muaj tus ntsuj plig tseeb coj koj ne ces dlaab lug xauj xauj ces koj naj mo muaj Vaajtswv tus ntsuj plig ces dlaab txhaj tsis lug koj. Yog tas koj tsis muaj Vaajtswv txuj lug hab tsis muaj tus ntsuj plig tseeb ces dlaab cov ntsuj plig cuav ntawd lug xwb mas, ib ces muaj tus tseeb, ob ces muaj tus cuav xwb, ib caj ob tuag xwb puas yog? Ces ua li ntawd xwb nkauj muam, seb koj nyuaj sab li cas no los koj ho yeej meem tham, koj tus kev ntseeg li cas no los koj yeej meem muab tham me ntsis tawm tuaj peb ho zoo muab coj mus tham Vaajtswv txuj lug rau koj seb yog koj puas tau txais txuj kev zam txim meej meej, koj puas tau txais Vaajtswv txuj kev cawm dim meej. Yog tas tsis paub qhov tseeb no ces qhov tseeb tso tsis tau peb dim. Mas ib nqe ntxiv nyob rau phau ntawv Henplais tshooj 2 nqe 3 hais li no tas, yog peb tsis quav ntsej txug txuj kev dlim txim kws tseem ceeb, peb yuav ua caag dlim tau no na. Koj hab kuv peb lam ntseeg xwb peb twb tsis nam quav ntsej txug txuj kev dlim txim uas tseem ceeb li peb caag dlim tau no na. Ces nyuaj nyuaj sab na, nyuaj nyuaj twb yog vim peb tsis ntseeg Vaajtswv txuj lug na. Ces muab hais li no koj ho teb me ntsis seb koj ho ntseeg Vaajtswv li cas mus tom ntej thiab. Es zoo li koj hais, tij laug, kuv yog tsis tshua tau paub Vajtswv txoj lus tseeb thiab. Es koj yog yus yuav ua qhov tseeb mus no yus yuav ua cas yus thiaj ua loj mus ne? Zoo li no na ces qhov ib ces kuv hais li no rau koj na, yog koj ntseeg Vajtswv ces yog ntseeg Vajtswv tej lus xwb, tso koj txuj kev xaav khev na. Phau ntawv Yaxayas tshooj 55 nqe 7 mus rau nqe 9. Cov neeg sab phem tso mej txuj kev phem ko tseg, cov neeg tsi ncaj tso mej qhov kev tsi ncaj ko tseg mas tig lug cuag kuv, mas kuv txhaj le yuav hlub mej hab kuv twb yuav zaam txim rau mej no na. Tso peb qhov no tseg na, kuv tus kheej tam sim no kuv tsi ntseeg kuv os. Kuv tsi ntseeg kuv hab txuj kev xav nyob hauv kuv no kuv tsi ntseeg na. Txawm dlaab ntxwg nyoog txawm yuav ua npau suav phem npau suav qas tuaj le cas no kuv tsi ntseeg li os. Txawm tib neeg yuav has los kuv tsi ntseeg, tab sis Vaajtswv txuj lug has mas kuv ntseeg na. Hab tug cev Vaajtswv txuj lug uas cev mus rau sab kev zaam txim hab txuj kev ncaj ncees piv txwv zoo li Nues na. Nues saib Vaajtswv puas ncu no. Chiv Keeb tshooj 1 tshooj 8 nqe 1 mus has tas hais li no na. Vaajtswv ncu ntsoov Nues hab txhua yaam tsaj txhu kws nyob rau hauv Nues lub nkoj no na. Vaajtswv tsuas ncu tus neeg kws noog Vaajtswv lus hab tus neeg kws caj xwb na. Vaajtswv tsis ncu cov nam neeg tuag uas naj nub tuaj khob Nues lub qhov rooj li os na. Ces hnub no koj kuv peb yog cov neeg tshuav nyob zoo li nyob sab nraud xwb, tsis yog nyob rau hauv pawg ntseeg uas ncaj ncees ces Vaajtswv tsis ncu lawm. Ces koj has tas koj yog neeg txhum, koj twb coj txuj kev txhum kaav koj lawm ces Vaajtswv tsis ncu koj na. Puas taab kuv has rau koj, cuag li kws yuav sab zog rau koj me ntsis tab mas yog kuv xaav nqha tas txuj kev txhum twb nyob hauv koj lawm mas koj txhaj muaj teeb meem xwb. Yog kev txhum tsis nyob hauv koj, kev ncaj ncees nyob ces koj tsis muaj teeb meem na. Hab koj ntseeg tug Vaajtswv uas yog tus neeg ncaj ncees, tus uas tseem. Es kuv tsis paub, kuv tseem tsis tau paub Vaajtswv txuj lug zoo thiab kuv tsis tau paub mus qhov tseeb ko es. Ho kuv tus neeg os, kuv ua hauj lwm dab tsi os kuv ua tsis lob thiab kuv es pheej muaj neeg cem cem tau kuv thiab lawv thuam thuam kuv tej, lawv hais tej cov lus los tsis muaj tseeb tej ntawd, luag pheej liam ub liam no rau yus tej, kuv mas lawv mas txhua tus thiab tej zej tej zog tej cem cem kuv. Kuv tu tu siab yam li yus ntsia tias lub ntiaj teb no tsis muaj tus hlub yus ne. Kuv tu tu siab tej thaum kuv twb tsis paub thov Vaajtswv thiab twb tsis mus pe hawm Vaajtswv li na. Yog li ntawd tam sim no koj tus kheej, koj yuav siv zug ua zoo es kom luag qhuas koj lossis yog koj yuav ntseeg Vaajtswv kom luag qhuas koj? Qhov tias mas kuv tij laug kuv yeej xaav kom yus ua tau zoo es yus txus hnub es yus tuag yus txhaj dim os, tab sis yus tsis paub txuj kev es yus ua qhov zoo yog mus li cas xwb. Tam sim no ces koj tsis yog ntseeg Vaajtswv kom koj ua tau zoo ho koj ntseeg kom koj siv zug ua tau zoo kom koj dim no puas yog? Vim kuv tso ntseeg tias tsuav yog thaum yus ua neej nyob no yus txawm yog yus txom nyem los txug hnub thov kom yus tuag yus dim no, tab sis yog yus tsis paub mus txoj kev ntawd. Vajtswv txoj lus no mas nws tsis hais tias peb ua zoo peb dim no na. Tiam sis yog peb ntseeg Yexus no, peb tsis ntseeg Yexus tsis dim na, peb ua zoo npaum cas tsis zoo os, tsis dim os. Yog peb ua zoo xwb peb tsis ntseeg Yexus no mas tsis dim na. Puas yog ntawd? Vajtswv txoj lus yeej hais ib ntawd. Vajtswv txoj lus hais mas peb ua raws Vajtswv txoj lus na. Ces tsis yog koj yuav siv zug ua zoo kom luag qhuas koj nkaus mus na. Kuv txhawb koj zug mas kuv muab Vajtswv txoj lus txhawb koj zug, yog koj ntseeg Vajtswv txoj lus mas hais li cas os, vim Vajtswv txoj lus twb yog txuj sa lawm. Txuj sa kws peb muaj nyob yog nyob hauv Vajtswv txoj lus mas peb li yog muaj txuj sa. Luag txawm yuav thuam koj, luag txawm yuav qhuas koj los qhov ntawd tsis tseem ceeb na. Koj txhob suav tas koj ua tau zoo luag mam li qhuas koj, koj ua tau zoo koj tus txwv mam tig rov hlub koj, nws tsis yog ntawd os. Koj xub ntseeg Vajtswv mas ib hnub koj qhov kev zoo kws Vajtswv pub rau koj ntawd koj txais tau qhov zoo ntawm Vajtswv tso na. Mas Vajtswv muab qhov kev zoo rau koj mas li yog ho koj twm tub ua zoo no, peb yog ib tug neeg txhaum ua tsis tau zoo na. Hnub no peb yog ib tug neeg uas twb paub noj txoj kev txhaum, peb yeej ua tau zoo lawm, peb twb yog tus neeg phem lawm na. Peb yog tus neeg uas muaj lub siab xav phem lawm es puas muaj leej twg ua tau lub siab no kom zoo? Tsis muaj na, tsis muaj li os. Ces koj los koj tsis ua tau, kuv los kuv ua tsis tau li lawm. Qhov wb dim ntawd yog wb txais Vajtswv txoj lus hab wb txais Yexus xwb na. Zoo li cas? Nyob rau phau ntawv Yaxayas tshooj 64 nqe 6 na hais li no tas, peb txhua tes hauj lwm zoo tsuas zoo ua li dlaim phuam lug nyawv lossis dlaim phuam so tawv uas tsis tau muab ntxhua xwb no na. Yog li ntawd ces tsis yog tas tsis pub koj ua num zoo os, tab sis koj xub ntseeg Vajtswv hab xub txais txoj kev cawm dim ua ntej tsuas, koj muaj Vajtswv txoj lus tsuas koj mam ua num zoo tom qab lawm. 1 Yauhas tshooj 1 nqe 10 no, Vajtswv yog tus tsim peb hab nws tsim peb lug nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa kom peb ua tau tes hauj lwm zoo kws Vajtswv twb xub muab cia rau peb ua lawm no na. Yog hnub no peb cov kws ntseeg Yexus hab nrug nws koom ib txuj sa mas peb ua tes hauj lwm zoo no, tsis yog ua tes hauj lwm phem no na. Yuav qab ntsoov cov kwv tij nkauj muam na, tsis pub peb mus ua kev txhaum lawm. Peb cov txais kev cawm dim no los tsis pub peb mus ua kev txhaum nyab. Tug kws ua kev txhaum mas nwg lam txais xwb na, nwg lam ntseeg Vaajtswv xwb os. Tab sis nwg tes hauj lwm tsi mus raws le Vaajtswv txuj lug mas Vaajtswv tsi yuav na, tsi yuav. Muab has kiag le tsi yuav na ces has rau koj nkauj muam tas tsi yog vim koj ua zoo es luag yuav qhuas koj hab koj yuav dim os, nwg tsi yog ntawd os. Ces kuv muab ib nqe Vaj Lug Kub rau koj kom koj tsheb koj puas ntseeg nqe Vaj Lug Kub ntawd. Ntseeg Vaajtswv twb yog ntseeg Vaajtswv tej lug na, tsi xob ntseeg yus kheej xob siv yus ua zoo os, kom yus dim, tsi yog ntawd. Yus twb yog neeg txhaum lawm, qhov yus ua puav leej txhaum na, yus yog tus ua txwj yaj na. Yus yog tus txwj yaj ces yus txhob ua raws yus na, yus twb yog tus txhaum ne ces yus txhob ua raws yus, ces txhaj le tsi txhaum. Tswv Yexus has tas peb xaav xwb twb txhaum lawm na. Ces kuv muab ib nqe lug rau koj le nuav, kuv xaav txhawb koj zug tas seb koj puas ntseeg Vaajtswv txuj lug, yog koj tsi ntseeg ces tsi muaj ib yam dab tsi paab tau koj na, ces koj ntseeg Vaajtswv txuj lug mas paab tau koj. Yog le ntawd kuv tham me ntsis le no rau koj na, ces ib plag zog kuv mam muab nqe Vaj Lug Kub ntawd rau koj. Ces zoo le no nkauj muam na, ces kuv xaav muab Vaajtswv txuj lug thawj koj nyob rau phau ntawv uas, zoo le cas, ib phau ntawv Efexaus tshooj 1 nqe 13. Koj puas ntseeg Vaajtswv txuj lug nkauj muam? Kuv ntseeg mas. Koj ntseeg mas txhaj tau na, yog tsi ntseeg ces tsi tau, vim Vaajtswv txuj lug qha tas tus ntseeg mas txhaj le tsi raug txav txim, ho tus tsi ntseeg ces nws twb raug txav txim lawm rau qhov nws tsi ntseeg Vaajtswv Tub Leej Tub no na. Nws has le meej meej los yog tshooj 3 nqe 18 na yom, nws has meej tshaj plaws na. Ces vim rau qhov nws tsi ntseeg Vaajtswv ces nws twb raug txav txim lawm rau qhov nws tsi ntseeg Vaajtswv Tub Leej Tub no na. Ces tam sim no peb ntseeg Vaajtswv tus Tub yog Yexus Khetos na, Yexus Khetos twb lug tuag txhwv peb, twb lug tuag theej peb, twb lug ris peb lub txim sau ntoo khaub lig lawm. Yauhas tshooj 1 nqe 29 tuaj tas, mej saib tid, tus tid yog Vaajtswv tus me nyuam yaaj kws ris neeg nplaj teb lub txim lawm no, twb ris koj peb lub no na. Es twb lug ris ntxuv na, peb twb tsi muaj txim, peb twb ho mus ua neeg ncaj nceeg mog, yog yus tsi ntseeg ces yus tseem yuav raug txav txim no na. Zoo li cas? Zoo li no na. Zoo li kuv tus kheej no ris ib lub nra ntawm kuv nraug qaum no nyav nyav le na, nyav tag kawg na, muaj 100 kis lus na. Ces ho muaj kiag lwm tus ris hlo kuv lub nra lawm ces kuv tsis muaj nra lawm. Zoo li cas no? Tij laug, koj hais koj yog tias yus ntseeg hais tias Tswv Yexus los tuag twb txis yus tej kev txhaum mus tag na, yus tsis tas pheej los lees hais tias yus yog neeg txhaum neeg txhaum no, yus tsis txhob hais hais li ntawd los yog ua cas ne? Tsis txhob hais li mas, tsis txhob hais, tab sis koj yuav tsum ntseeg Vajtswv txuj lug has tas, Vajtswv txuj lug has tas Vajtswv twb zam huv koj lub txim tuab si hab koj lub txim ces Yexus twb ris sau ntoo khaub lig no ces koj ntseeg li ntawd. Koj ntseeg li ntawd hab koj twb ntseeg has tas Yexus twb ris koj lub txim, Yexus twb tuag theej koj lawm, koj yuav tsis raug kev tuag lawm no mas, koj yuav tsis raug txav txim lawm, koj twb ntseeg tus Yexus uas tsaa koj sawv qhov tuag rov qaab lug hab koj twb ua kev cai raus dlej qha tau tas koj twb ntseeg Yexus lawm. Thaum luag muab koj ua kev cai raus dlej ces luag twb muab koj laug nrug Yexus. Thaum koj tawm ua dej lug ces twb yog luag, twb yog Vajtswv muab koj tsaa nrug Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug lawm no. Phau ntawv Loos tshooj 6 nqe 1 mus tag nrho rau 14 has meej meej li ntawd na. Thaum ub peb muab peb lub cev no ua txuj kev txhum qhev li caag, nwg nuav peb yuav tsum muab peb lub cev no coj moog rau Vajtswv siv hab ua txuj kev ncaj nceeg qhev ib yaam li ntawd nuav. Nwg has li ntawd na, es tsis txhob yog muab peb lub cev no mus ua kev txhaum qhev no ces txhob has li ntawd lawm na. Vim peb yog Vajtswv tug neeg lawm, peb tsis yog neeg txhaum lawm. Vim Vajtswv twb txwv peb dim lawm, txoj kev txhaum na nub muaj nyob rau huv peb no los peb txhob ntseeg peb txoj kev xav hauv no na, peb txoj kev xav no txoj kev txhaum os. Txoj kev xav no zoo li cas kuv xav has tas yog kev txhaum. Kev xaav kev txhum dab ntxwg nyoog yuav tuab tug lawm. Vajtswv has tas kev txhaum nyob rau hauv Kas Yees no los twb yog has dab ntxwg nyoog tiam sis Vajtswv tsis has lub ntsab, Vajtswv has kev txhaum xwb ces Kas Yees tsis paub os. Es hnub no peb has kev txhaum kev txhaum los peb tsis paub tas yog leej twg na, yog dab ntxwg nyoog na. 1 Yauhas tshooj 2 nqe 12 li, tshooj 3, 1 Yauhas tshooj 3 nqe 12 has li no na. Peb tsis txhob ua li Kas Yees lawm, Kas Yees ca dab ntxwg nyoog kaav nws lub sab mas nws txhaj muab nws tus kwv Anpees tua pov tseg no na. Peb txhob ua li Kas Yees lawm no, es hnub no koj twb yog Vajtswv tus neeg no ces yog tus neeg ncaj ncees lawm. Vajtswv paab, Vajtswv ca Yexus tuag sawv qhov tuag rov qaab lug yog paab kom peb ua tau neeg ncaj ncees. Ntseeg Vajtswv yog ntseeg tej no lawm. Tsis txhob yog ntseeg tas Vajtswv tus tub twb lug tuag lawm tab sis yus yog tseem muaj txim, yus neeg txhaum neeg txhaum neeg txhaum es tseem leeg tas Vajtswv koj zaam kuv lub txim. Zoo li no na, kuv has li no, kuv has li no na, kuv piv txwv li no na. Zoo li daim no na, daim no tom no Vajtswv lawm, tom no Vajtswv, tom no dab ntxwg nyoog lawm, peb ces yog hauv no lawm. Piv txwv li no, Vajtswv thaum Yexus tsis tau los tuag no mas peb thov Vajtswv ncaj qha mus rau Vajtswv no los tau lawm. Peb tas peb yog neeg txhaum no los peb thov ncaj qha mus rau Vajtswv los tau, tab sis thaum Vajtswv tso Yexus lug no mas tsis yog li ntawd os. Peb yuav tsum paub txug Yexus qhov teeb meem kws Yexus lug tuag theej peb ntawd mas peb yuav tsum dhau mus ua neeg ncaj ncees mas Yexus lug ua lawm. Peb dhau mus ua neeg tau txoj sa no mas Yexus lus ua na, tsis yog Vajtswv tsis tso Yexus lus. Vajtswv tso Yexus lus yug rau hauv lub ntiaj teb no los tuag txwv peb lawm mas peb tsis yog neeg txhaum lawm na, peb yog neeg ncaj ncees. Ces cov neeg uas pheej hais tias lees txim lees txim rau Vajtswv no mas lawv ncaj qha mus rau Vajtswv lawm xwb, lawv tsis paub txog Yexus qhov li os na. Lawv tsis paub txog Yexus qhov lawm mas lawv tias lawv tseem muaj kev txhaum, lawv tseem nyuaj siab rau lawv tej kev txhaum, lawv twb tsis ntseeg tias Yexus los tuag txwv lawv tej kev txhaum, lawv yog neeg ncaj ncees, lawv yog neeg dim txim, lawv yog neeg uas tsis raug txiav txim, lawv yog neeg tsis muaj txim lawm, yog neeg ncaj ncees no ces lawv tsuas niaj hnub nyuaj siab txog txoj kev txhaum xwb, lawv ncaj qha mus rau Vajtswv xwb os. Lawv tsis lees kuas txog qhov Yexus los tuag li na. Yexus twb los tuag txwv peb dim sau tus ntoo khaub lws li no. Nyob hauv Loos tshooj 3 nqe 24 hais li no, Vajtswv txoj kev hlub kws Vajtswv muab pub dawb rau tuab neeg yog khaiv Yexus Khetos lus tuag theej tuag txwv kom neeg dim txim, Vajtswv thiaj suav tias neeg ncaj ncees tab meeg Vajtswv no na. Yexus lus tuag txwv kom peb dim txim, Vajtswv thiaj suav tias peb ncaj ncees tab meeg Vajtswv lawm. Qhov ho yog qhov peb ntseeg xwb os, tsis yog peb ua num zoo na. Qhov peb ua num zoo ua kom xwv teb xwv chaw kom peb tsis txhob raug txim sab nqaj tawv no, tsis yog ua pauj kev dim na. Kev dim Yexus pub, Vajtswv pub. Vajtswv tso Yexus tuag theej peb dawb dawb lawm, tsis yog peb poob nyaj lawm, nco qab ntsoov. Qhov ua zoo sab nqaj tawv no yog txhob mus tub sab tub nyag, txhob mus ua nkauj ua nraug, txhob mus ua luam yaj yeeb txhum cai, txhob mus twv txaj yuam pov, txhob mus ntaus npi av ua ub ua no txhaum kev cai. Ces luag tsis nteg koj li os, luag tsis rau txim rau koj li os. Koj yog ib tug nkauj muam, koj muaj txiv lawm koj txhob mus tham luag tej txiv. Koj yog ib tug txiv tsev, koj muaj quas puj me nyuam lawm koj txhob mus tham luag tej quas puj. Ua li ntawd luag tsis khi koj li mog. Sab nqaj tawv no luag koj ua ncaj ncees koj tsis txhum kev cai luag tsis nteg koj li. Nuav yog sab nqaj tawv raug txim twb yog vim koj ua txhum sab nqaj tawv xwb. Sab kev teem txim rau sab ntsuj plig ib hnub koj tsis tau mus ntu yeeb tsheej koj mus rau hauv ntuj txag teb tsaus vim koj tsis ntseeg Vajtswv tus tub, koj muaj txim cia. Koj cev nqaj lawm tawv tuag mus ntxiv av, tiam sis koj tus ntsuj plig veev kwv raug txim nyob rau hauv ntuj tawg. Vajtswv txib Yexus los no yog los txhiv peb dim ntawm sab ntsuj plig xwb, tsis yog peb dim ntawm sab nqaj tawv na. Peb dim ntawm sab ntsuj plig lawm, peb dim peb lub txim lawm, peb sab nqaj tawv no xam maj nrug peb tus ntsuj plig nyob. Peb tsis tau ua leej twg qhev, peb tsis tau ua leej twg tus me nyuam, tiam sis peb sab nqaj tawv no los kuj ua Vajtswv me nyuam, peb sab ntsuj plig los kuj ua Vajtswv me nyuam. Peb sab ntsuj plig dim txim tag lawm, peb tsis muaj txim, Vajtswv thiaj suav tias peb yog neeg ncaj ncees. Nuav yog ntseeg Vajtswv tej lus na, nkauj muam na, kuv hais rau koj li no. Mas hnub no koj twb dhau los ntawm ua neeg, koj twb dhau los ntawm Yexus Khetos, koj twb yog neeg zoo kawg nkaus lawm, tab sis koj tsis paub, koj tsis ntseeg ces koj pheej ncaj qha mus rau Vajtswv xwb na. Ces pom tab kuv twb has tas peb lawb dab, peb lawb dab xwb, peb tsiv ntawm qhov lawb dab ntawd los nyob rau txoj kev txhaum pem nyob rau dab ntxwg nyoog cas lawm. Peb tsis ua neeb tsis ua yaig mus fij rau dab lawm, peb tsis tua tsaj tua txhuv mus theej rau dab lawm, tab sis peb niaj hnub lees txim, niaj hnub lees txim tas Vajtswv kuv yog neeg txhaum. Qhov lees txim ntawd Vajtswv puas zaam? Vajtswv tsis zaam li na. Vajtswv tsis zaam li ces txhaj li naj hnub puas tas tsis muaj kev txhaum cai lawm. Lawv tua tsaj tua txhuv mus theej txhoj xwb, theej tag zoo li qub, theej tag zoo li qub, theej tag rov theej, theej tag rov theej. Kev lees txim rau Vajtswv los niaj hnub niaj hnub lees xwb, lees tag rov lees, lees tag rov lees xwb. Tab sis vim tsis ntseeg Yexus na. Yog ntseeg Yexus ces tag kev txhaum li os, tag txim na, Yexus los ris peb tej kev txhaum rau ntoo khaub lig. Yexus tuag rau saud, Vajtswv thiaj li has tas kuv tsis saib kuv tus tub, thaum ntawd Vajtswv tig nrov qhov muag lawm na. Thaum Yexus yuav tu sav saum ntoo khaub lig, Yexus tas Vajtswv, Vajtswv, ua cas koj tso kuv tseg lawm? Thaum ntawd Yexus ris peb tej kev phem kev qas saum ntoo khaub lig, thaum ntawd Yexus qas kawg nkaus li lawm. Yexus tsis huv tsis dawb huv li lawm, Vajtswv ntsia tsis taug Tswv Yexus li lawm. Luag tseem tsim txom Tswv Yexus nqaj luag ntshav ntsug thiab. Vajtswv saib tsis taug Vajtswv tus tub tuag li ntawd, Vajtswv ho tig nrov qhov muag rau lawm, ces Tswv Yexus ho tas Vajtswv, ua cas koj tso kuv tseg? Yog Vajtswv tsis tso Tswv Yexus tseg ces Tswv Yexus tsis tuag theej koj kuv peb ces peb tseem yog tus neeg raug tuag tiag li. Tsis yog ua si os cov kwv tij nkauj muam. Yog li ntawd ces peb tsis yog tus neeg ua txhaum lawm, tiam sis dab ntxwg nyoog tus ua txhaum ces dab ntxwg niaj hnub rub peb lawm. Dab ntxwg niaj hnub rub peb tas koj twb yog tus neeg txhaum twb poob kuv tes, koj tsis lees txim rau Vajtswv, Vajtswv yuav zam na. Qhov ntawd yog qhov ntawd Henplais tshooj 9 na. Henplais tshooj 9 nqe 22 hais li no: Yog tsis muaj nqaj luag ntshav nrug Vajtswv yeej tsis zam neeg tej kev txhaum lossis neeg lub txim ib zag li no na. Tswv Yexus twb nqaj luag ntshav nrug saum ntoo khaub lig lawm, Vajtswv mam zam peb lub txim na. Yog li ntawd nyob rau phau ntawv Henplais tshooj 10 nqe 4 ntawd has tas, nqe 1 mus na tas, cov Yudas naj xyoo tua tsaj tua txhuv ua ib yam qub xwb, puab naj xyoo ua tib yam qub xwb, theej tsis tau puab lub txhoj mus ib zag li, ntxuav tsis tau puab tej kev txhaum mus ib zag li no na. Tiam sis Yexus lug rau hauv nplaj teb no mas Yexus lug ua tuab zag xwb ua rau cov neeg kws nws xub ntxuav ua tau neeg zoo kawg nkaus mus ib txhis no na. Yog li no ces peb twb yog cov neeg uas zoo kawg nkaus li lawm na tus nkauj muam na. Nyob rau phau ntawv Efexaus tshooj 5 nqe 26 27 li no na. Nws lug rau hauv nplaj teb no nws muab nws txuj lug hab nws muab nws cov dlej lug ntxuav cov ntseeg kuas zoo kawg nkaus, nws li muab pub rau Vaajtswv no. Dlej hab Vaaj Ntsuj Plig, dlej hab nws txuj lug, dlej yog nws cov ntshaav na, dlej yog nws cov ntshaav ntxuav peb tej kev txhum. Nws txuj lug yog txuj kws nws has tas nws tub zaam nws tub ntxuav sau ntoo khaub lig lawm, ntxuav cov ntseeg zoo kawg nkaus muab pub rau Vaajtswv tsi ceb tsi txoom tsi phem tsi qas le lug ua nws tug no na. Yog le ntawd koj hab kuv peb twb yog tug neeg zoo npaum le ntawd lawm, Yexus tub ua dawb dawb huv huv huv, Yexus li muab peb pub rau Vaajtswv na. Pub rau Vaajtswv ces cov neeg uas zoo kawg nkaus Vaajtswv tsuas ncu cov no xwb os. Vaajtswv tsuas ncu cov neeg uas Yexus lug tuag txwv zoo zoo pub rau Vaajtswv xwb, Muaj Zaj Vaajtswv tsi paub na. Muaj Zaj tsi paub le os. Koj hab kuv peb twb tsi yog tus neeg uas zoo kawg nkaus Vaajtswv pub rau Vaajtswv ces, Tswv Yexus pub rau Vaajtswv ces, Vaajtswv tsi paub tas cov neeg tod tseem yog cov neeg phem qas na, poob rau dab ntxwg nyoog tes ces, dab ntxwg nyoog ces naj nub kaav lawv, naj nub ua kev phem kev qas rau lawv ces Vaajtswv tsi cawm cov neeg no le os. Ces cov neeg no tseem leeg txim mus txug nub kawg Vaajtswv tsi paub le na. Saib Vaajtswv tsuas paub ncu ntsoov Nu-es tug kws nyob hauv lub nkoj xwb os. Vaajtswv nyiam paub paub txheeb txheeb vam vam leej uas puv nraag lub nplaj teb no na, Vaajtswv tsi ncu cov hov ne, Vaajtswv ncu ntsoov Nu-es hab txhua yaam tsaj txhu nyob hauv Nu-es lub nkoj xwb no. Es nub no koj kuv peb tsi yog cov neeg zoo le ntawd Vaajtswv tsi ncu ne. Peb txawm yuav quaj leeg txim pw dlaab lij dlaab luam txhua nub txhua mo, peb txawm muab peb hlais tej ub tej no ntshav lab ploog coj lug theej peb los Vaajtswv nyiam paub paub koj le. Kev txhaum tseem quas koj. Phau ntawv Yaxayas tshooj 59 nqe 1 le no tas, mej xob xav tas tus Tswv ntxhais npaab tuaj lug txhaj paab tsi tau mej dim no, lossis nwg lag ntses tsi hnov mej tej lus thov no. Thaum mej mus pe Vaajtswv ces mej tej kev txhum twb quas mej hab Vaajtswv lawm, nwg mam le tsi hnov mej tej lus thov no. Vaajtswv tsi yog tus neeg lag ntses na, tsi yog tus ntxhais npaab tuaj lug na, twb yog vim peb tsi ntseeg tes hauj lwm kws Yexus lug ua na. Nub no peb yuav dim taug, peb paub qhov tseeb, qhov tseeb yuav tso tau peb dim. Qhov tseeb yog Tswv Yexus na. Tswv Yexus twb lug ua peb dim lawm, peb twb yog neeg zoo kawg nkaus lawm, peb twb yog neeg dim txim, Vaajtswv twb suav peb yog neeg ncaj ncees lawm, tab sis ua caag peb ho tsi ntseeg, peb ho tsi yuav, peb has tas peb yog neeg txhaum puag thaum chiv keeb lug. Koj hab kuv peb mas yog neeg txhaum tiam sis peb txhob ntseeg qhov niag ntawd lawm no, peb ntseeg qhov niag uas Yexus los ua kom peb dim txim, peb yog neeg zoo. Nwg twb muab nwg cov qhov txhab uas raug luag nplawm khu peb tej mob tej nkeeg zoo tag lawm. Nyob rau phau ntawv 1 Petus tshooj 2 nqe 24 hais li no na, Yexus Khetos yog tus kws ci peb lub txim sau tus ntoo khaub lig kuam txuj kev txhum tsi muaj fij tsis kaav peb no na. Peb txhaj ua tau neeg ncaj ncees, Yexus tej qhov txhab uas raug luag nplawm twb khu peb tej mob tej nkeeg zoo tag lawm no na. Yog li ntawd peb puas ntseeg a? Nwg twb ris peb lub txim sau ntoo khaub lig, txuj kev txhum twb tsis muaj fij tsis kaav peb na. Dab ntxwg nyoog tsis muaj fij tsis kaav peb na, lawv no cas peb hais tas kev txhaum, kev txhaum, peb tsis yog neeg txhaum. Ua yog Vaaj Lug Kub has tas kev txhaum tsis kaav peb lawm, tab sis peb tseem muab peb cob rau dab ntxwg nyoog thiab yog. Qhov nuav koj yuav tuag tom ntej twb yog vim koj, tsis yog vim Vaajtswv os. Twb yog vim yug tsis ntseeg Vaajtswv txuj lug lawm, txoj kev txhaum thiaj li niaj hnub los rau hauv yug lawm. Nwg tug tub lug nplaj teb no twb muab dab ntxwg nyoog tes hauj lwm rhuav puas tsuaj lawm, tab sis peb tsis ntseeg na. Zoo no, Vaajtswv txuj lug twb lug lawm tab sis peb tsis txais Vaajtswv txuj lug, peb ho taag zug mus txais dab ntxwg nyoog txuj lug txuj kev xaav hauv peb no. Taag zug mus txais xwb na. Tswv Yexus lug twb muab rhuav puas tsuaj lawm tab sis peb tsis txais lawm. Vim Adas tsis txais Vaajtswv txuj lug ces Adas txhaj li mus txais dab ntxwg nyoog txuj lug lawm. Koj hab kuv peb ces thooj li Adas mas. Yog ntawd thov noog koj, yog thaum uas yus mus xib fwb coj yus los noj tus tswv txooj mov ntawd lawv tias kom sawv daws nyias lees nyias ntawm nyias tus kheej, yus paub ntawm yus tus kheej txhaum tsis txhaum no. Qhov ntawd no yus pheej los lees li ntawd los yog los yus tsis lees ne? Peb txawm noj ob peb pluag mov, Yexus rooj mov noj npaum li cas los noj li os, ntawd peb tsuas lam noj taag kev taag cai xwb na nkauj muam na. Mej txawm noj ob peb zag, mej txawm haus Yexus cov ntshav ob peb zag twb tsis dim li ces Vaajtswv zoo li cas no? Phooj ywg, thov noog koj saib koj puas yog ib tug thawj coj thiab yog ib tug xib fwb los yog li cas, has Vaajtswv txoj lus kom puas meej rau sawv daws noog mas. Vaajtswv txuj lug nyob rau phau ntawv Tswv Dlim tshooj 20 nqe 1 mus rau nqe 14 ntawd. Ces nws has txug kaum lub cai tas muaj nqe 7 nqe 6 has tas, mej txhob muab Vaajtswv lub npe coj mus has ua dog ua dig no lawm, hab txhob mus xyaav ua dog ua dig no lawm. Tsis yog tas peb tawm rooj plawg muab Vaajtswv lub npe xyaav ua dog ua dig os. Twb yog cov niam Vajtswv txoj lus yeej hais meej tas tsis yog ua li ko no kab Vajtswv txoj lus na. Vajtswv hais lus yus ho koj thiaj li cawm cov neeg txhaum na, Vajtswv yog tsis yog tus neeg uas tsis txhaum na. Yog koj hais li ko ces txawm yog neeg uas ntseeg hab tsis ntseeg lawv tsis muaj kev dim txim. Tab sis Vajtswv hlub tus neeg uas ntseeg Yexus xwb mas Vajtswv pab tau tus neeg txhaum thiab. Ces zoo li ntawd na ces nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 16 nqe 9 li no na. Qhov kws lawv muaj kev txhaum vim lawv tsis ntseeg kuv no na. Es hnub no peb cov kwv tij nkauj muam yog peb muaj kev txhaum ces twb yog peb tsis ntseeg Yexus na. Yog koj ntseeg Yexus, kuv ntseeg Yexus ces peb yog neeg ncaj ncees, tsis muaj kev txhaum lawm. Kev txhaum yog dab ntxwg nyoog no tsis yog peb ua txhaum. Peb lub sab no tseem xav txhaum los txhob ntseeg peb lub sab no, peb txoj kev txhaum no xam maj zoo cas zoo li no. Zoo li no na kuv tus kheej ces kuv muab pav me me rau peb to taub na. Txoj kev xav kws kuv muaj no ces kuv xav tuab ntsais muag xwb, kuv xav kom kuv nyob tim Meskas kuv yeej nyob tid li na. Kuv tau mus txug Meskas os, tab sis kuv xav kom kuv nyob tid xwb kuv twb nyob tid na. Kuv xav kom kuv nyob qab teb kuv twb nyob qab teb os, kuv xav kom kuv nyob tom Los Tsuas teb tim Meskas teb, tim Thaib teb kuv twb nyob tid li na. Txoj kev xav kom peb muaj no peb qi muag peb xav tas peb nyob tid, twb nyob tid lawm, txoj kev xav ua cas mus ceev tag npaum no. Ceev tshaj peb tsav tsheb na, peb tsav tsheb mas peb tseem moog qab duab qab hav na. Tab sis txoj kev xav kom peb muaj no twb yog dab ntxwg nyoog tus yam ntxwv lawm cov kwv tij nkauj muam lawm. Vajtswv txoj lus txhaj qha tas tso txoj kev xav no tseg, lug ntseeg Vajtswv txoj lus xwb. Vajtswv txoj lus twb yog Vajtswv lawm no, yog li ntawd peb ntseeg Vajtswv ces ntseeg Vajtswv tej lus kws Vajtswv has, tsis yog ntseeg tej kws peb muaj hab tej peb xav no. Txoj kev xav no peb tuab ntsais muag xwb ces twb txug tid lawm. Txoj kev xav no yog dab ntxwg nyoog tus yam ntxwv kws poob rau hauv Adas ob tug lawm. Thaum ob tug noj tsob txiv tag ob tug mam pum tas ob tug lab qab no puas yog? Thaum tsis tau noj mas txawm lab qab nyob tsheej hnub twb tsis paub txaj muag mas. Tu ncua Vajtswv tus tswj chim lawm ces txais tau dab ntxwg tus tswj chim lawm ces paub qhov phem qhov zoo ces lab qab ces twb txaj muag ne. Ces thaum txoj kev xav lug rau ob tug lawm ob tug mam pum tas, ua koj nam koj lab qab, koj txiv koj lab qab thiab sav, ua zoo li no tsis tau tsis tau tsis tau, zoo li no mas yuav tsum tau mus dle nuj txiv cuaj npug rau, txaj muag dhau lawm. Yog hnub no peb twb muaj txoj kev xav li no lawm, peb puav leej yog thooj hab Adas, peb poob rau txoj kev txhaum lawm cov kwv tij nkauj muam. Txwj Paus los has nyob rau phau ntawv Loos tshooj 7 nqe 14 yog tshooj no yom. Mas nws hais li no tas nws yog tuab neeg xwb, nws xav ua tau zoo los nws ho tsuas ua qhov phem, nws tsis xav ua qhov phem los nws ho tsuas ua. Zoo li ntawd nws yog tib neeg xwb ua tsis tau zoo li no. Txoj kev phem tsis yog nws xav ua phem, tsis yog nws xav ua txhaum, tab sis txoj kev txhaum nyob hauv nws lub siab ua xwb. Hnub no peb tsum paub tas qhov kws peb ua txhaum ntawd twb yog dab ntxwg nyoog dauj chim peb, tsis yog peb dauj chim peb os, txoj kev xav dauj chim peb os. Es hnub no peb tsis txais Vajtswv txoj lus ces peb tsis dim lawm, es twb yog Tswv Yexus lug yug rau hauv peb. Yog li hnub no peb cov kwv tij nkauj muam peb yuav paub tas Tswv Yexus lug yug rau hauv peb no yog lug yug li cas? Lug yug rau hauv lub nplaj teb no puas yog Tswv Yexus cia li poob kag saum ntuj lug rau hauv nplaj teb no xwb os? Tsis yog na. Peb txhob xav tas Tswv Yexus lug yug rau lub nplaj teb no, lug yug rau lub nplaj teb kws peb pum no tag tag no, nws tsis yog ntawd. Lug yug rau hauv peb na, peb yog lub neeg nplaj teb na, peb yog tuab neeg nplaj teb ces peb yog aav, Vajtswv muab aav los puab peb ces Tswv Yexus xav lug yug rau hauv peb. Tswv Yexus xav lug yug rau hauv koj hauv kuv peb ib yam li Maiv Lag no cov kwv tij nkauj muam na. Tsis yog Tswv Yexus lug yug rau hauv tib neeg hauv lub nplaj teb no tag tag, tiam sis Tswv Yexus lug yug rau hauv Maiv Lag uas tib neeg a puas yog? Es peb yog Maiv Lag cov xeeb, peb Maiv Lag cov xeeb ntxwv hab yog tib neeg ib yam Maiv Lag na, hnub no Tswv Yexus xav lug yug rau hauv koj lawm. Tswv Yexus lug yug rau hauv Maiv Lag ces qha tau tas Tswv Yexus xav lug nyob rau hauv koj hab kuv peb ib yam nkaus mas. Muab txoj kev txhaum peb no ntab tawm moog ces Tswv Yexus tub ris peb tej kev txhaum, txoj kev txhaum tsis muaj feem cim kaav peb. Maiv Lag yog ib tug neeg txhaum xwb os, tab sis muaj ib nqe lug has tas Maiv Lag yog tus nkauj xwb dawb huv. Mas cov xib hwb thawj coj mas ntseem has tas, o, Maiv Lag yog tus nkauj xwb dawb huv tsis tau muaj kev txhaum li no. Tsis tau muaj kev txhaum li, tab sis Maiv Lag puav leej yog tus neeg txhaum thiab os. Tab sis thaum uas nws dawb huv ntawd yog Vaj Ntsuj Plig ua kom nws xeeb tub ces Vaj Ntsuj Plig muab nws tej kev txhaum ntawd tshem tawm tag lawm. Tshem tawm tag lawm ces nws dawb huv ces Tswv Yexus mam li lug nyob tau rau hauv os, kom peb paub meej os. Tswv Yexus mam li lug nyob tau rau hauv ces nws mam li yug lug na. Tswv Yexus lug yug rau nplaj teb no puav leej yog lug yug rau hauv koj kuv peb na, ntaus txoj kev txhaum mas muab txoj kev txhaum rhuav kom puas tsuaj, mas peb li yeej txoj kev txhaum na. Yog tsis li ntawd peb tsis yeej txoj kev txhaum ib sim neej na cov kwv tij nkauj muam na. Hais rau peb li no, ces Tswv Yexus lug yug rau hauv peb, peb tub naj xyoo koob tsheej yug ne, cas peb tsis dim? Vaj Lug Kub tub qha tas peb dim lawm. Vaj Lug Kub twb qhia tas Yexus twb lug yug rau nplaj teb no twb lug nug xyaw nwg haiv neeg kuas div txim lawm, tab sis peb tsis ntseeg, peb tsis txais yuav li lawm. Peb ib txwm tsis txais Vaajtswv txuj lug li na, ces peb txhaj le tsis dim lawm. Yauhas tshooj 16 nqe 9 twb tas, qhov kws lawv muaj kev txhaum ntawd twb yog vim lawv tsis ntseeg kuv, lawv thiaj muaj kev txhaum na. Es hnub no peb cov kwv tij nkauj muam kws peb tas muaj kev txhaum, muaj kev txhaum twb yog tsis ntseeg Yexus thiaj muaj kev txhaum mas cov kwv tij, cov nkauj muam. Yog li no pab cov kwv tij no tu siab kawg nkaus, kuv txhaj le has tas peb tsiv lawb dab tom qhov kev dawb dab ua dab ua yaig los tsiv nyob rau txoj kev txhaum xwb. Nkaum zoo zoo rau txoj kev txhaum ntawd ua peb tus tswv xwb. Yog li ntawd thaum peb ncaim nplaj teb tsis yog txoj kev ncaj ncees los coj peb, txoj kev txhaum coj peb xwb peb puas tu siab? Tswv Yexus tseem hais ib lus nyob rau hauv Mathais tshooj 7 nqe 23 tas kuv tsis paub mej. Cov neeg sab phem mej cov tsiv ntawm kuv mus. Peb twb tsis lees yuav Yexus qhov Yexus los txwv peb dim, Yexus yuav paub peb los? Yog puas tab kuv has peb, peb ncaj qha ntawm peb no mus rau Vajtswv xwb, peb tsis lees kua txug Yexus lawm ces Yexus ua caag paub peb lawm? Tsis paub li os. Tsis yog vim peb ua peb ncaj, tiam sis vim peb ntseeg Yexus peb dim txim, Vajtswv ca suav tas peb ncaj ncees xwb. Qhov twb yog Vajtswv suav lawm na, tsis yog peb suav na, tsis yog peb ua zoo na. Qhov kws peb ua zoo mas li no na, phau ntawv Kaulauxais tshooj 2 nqe 6 has tas mej lees has tas Yexus yog mej tus Tswv lawm mas mej yuav tsum ua lub neej kuas tsim nyog mej yog cov kws ntseeg nws. Mas yog li ntawd peb ntseeg txuj kev cawm dim hab peb twb dim lawm, peb ua lub neej kuas phim qhov ntawd os, tsis yog tawm mus ua txhaum lawm. Mathais uas Yauhas los yog Henplais tshooj 10 nqe 26 tas mej paub qhov tseeb lawm tab sis mej txhob txwm ua txhaum, tsis muaj ib yam dab tsi theej tau mej lub txhoj li no. Yog li hnub no peb yog paub qhov tseeb peb tsis ua txhaum ne, tiam sis txoj kev txhaum nyob peb, nws txawm ua los nws ua nws, peb tsis ntseeg li, peb vwv kwv txais Vajtswv txuj lug, peb vwv kwv ntseeg txuj kev cawm dim hauv Vajtswv txoj lus. Vajtswv txuj lug has lawm peb ntseeg Vajtswv txuj lug. Vajtswv txuj lug twb yog Vajtswv ne, Vajtswv twb kom txuj lug no tsim ib puas tsav yam ne. Hauv nplaj teb no tsis muaj ib yam kws tsis yog nws tsim ne, puas yog? Ib puas tsav yam hauv nplaj teb no twb tsis muaj ib qhov kws tsis yog nws tsim li no ne. Nws has li no peb ntseeg kiag. Phau ntawv 1 Kaulinthaus tshooj 1 nqe 18 has li no na. Cov tib neeg uas yuav raug kev puam tsuaj, puab xav ntawm qhov kws Yexus tuag sau ntoo khaub lig tsis tseem ceeb hab tsis muaj nuj nqis rau puab. Tab sis peb cov kws txais tau txuj kev cawm dim lawm, peb pum has tas ntawd yog Vajtswv lub hwj chim ntaag no na. Peb cov kws txais tau txuj kev cawm dim lawm hauv Vaj Lug Kub yeej muaj na, yeej muaj tas peb cov kws txais tau txuj kev cawm dim lawm peb paub tas ntawd yog Vajtswv lub hwj chim ntaag no na. Txuj lug twb yog txuj kev cawm dim lawm. Vajtswv cov lug Vajtswv has tuaj yog kev cawm dim lawm cov kwv tij nkauj muam na. Tsis paub tus nkauj muam puas taab, kuv muab tham ntau zaus lawm tab sis tsis paub tas nws lub maiv tag roj lossis nws tsis nkaag sab nws ho tawm mus lawm. Ua ntej kws kuv yuav muab tham txug Vajtswv txuj lug mas tham txug kev txhum na, pheej tham txug kev txhum ces nws puas paub. Nws xav tas nws yuav ua lub neej zoo zoo es tsis has txug nws cov kev txhum li. Nws tau Vajtswv no tab sis tsis yog na. Yog peb tseem npog kev txhum ces npog leej twg, npog dab ntxwg nyoog xwb na. Npog dab ntxwg nyoog xwb os. Tsis yog npog peb txuj kev txhum kws peb ua na, peb npog dab ntxwg nyoog xwb ntag na. Yog li ntawd, peb npog kev txhum ces yog npog dab ntxwg nyoog xwb. Cov kwv tij nkauj muam tseeb tas peb tsis paub qhov tseeb na, pov tab kuv tub has lawm. Cov kws tsis muaj Vajtswv txuj lug cov ntawd puav leej yog cov xib hwb cuav lossis cov muaj ntsuj plig cuav no, tsis muaj Vajtswv txuj lug ces tsis muaj Vaj Ntsuj Plig tus dlawb huv na. Zoo li no na. Txawm yuav muaj has tas muaj has lus los zoo li ntawd, vim peb tsiv ntawm dab lug lawb dab lug nyob hauv txoj kev txhaum xwb tsis dim tiag tiag. Cia lam has na. No, txhua tus kws lees has tas Yexus Khetos lug yug ua tuab neeg cov ntawd txhaj le yog cov kws muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Twb yog vim li ntawd mej txhaj paub has tas cov kws muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig tas. Tab sis txhua tus kws tsis lees has tas Yexus lug yug ua tuab neeg tus ntawd yeej tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig. Tus Ntsuj Plig kws nws muaj ntawd yog Yexus Khetos tus yeeb ncuab, tus kws mej tub hnov lawm has tas nws yuav lug, nws tub lug nyob huv nplaj teb nuav lawm no. Tus ntawd lug nyob ua ntej huv nplaj teb nuav, Tswv Yexus mam lug ua qaab os. Tswv Yexus mam lug ua qaab, Tswv Yexus mam lug rhuav tes hauj lwm xwb os. Tus ntawd lug nyob ua ntej huv nplaj teb lawm vim rau qhov thaum ntxeev sab rau Vajtswv ces Vajtswv tub xub muab pov rau nplaj teb lawm. Peb paub phau ntawv Exekees os, tshooj 28 nqe 11 mus rau tag nrho rau 19 ntawd. Has li ntawd, cov me nyuam, mej yog Vajtswv cov me nyuam hab mej twb tawm tsaam yeej cov xib hwb cuav lawm. Yog peb yeej os, peb yeej lawm na. Rau qhov Vaj Ntsuj Plig tus kws nyob huv mej lub sab muaj hwj chim dlua, luj dlua tus kws Tus ntsuj plig kws nyob huv tuab neeg nplaj teb lub sab, yeah, peb ntseeg cov no, peb ntseeg na. Cov xib hwb cov ntawd qha tej zaaj kws yog tuab neeg nplaj teb zaaj xwb, rau qhov puab yog cov tuab neeg nplaj teb hab tuab neeg nplaj teb yeej nyam noog puab qha. Thaum peb qha txug kev cawm dim mas yog Vaajtswv li ne, yog kev cawm dim yog Tswv Yexus a, kev cawm dim yog Vaajtswv txuj lug a. Peb qha txug zaaj nuav mas tuab neeg tsi nyam noog na. Tuab neeg tas mej cov kev cawm dim ko tsuav peb tsi noog. Tab sis kev cawm dim yog Vaajtswv txuj lug, peb txais kev cawm dim na, peb txais cov kws Vaajtswv zaam peb lub txim na, peb txais peb ua neeg ncaj ncees na, tsi yog vim peb ua tau zoo, tiam sis peb noog Vaajtswv lug, peb nyob rau hauv Nau-es lub nkoj na, peb noog lug ib yaam thaum Nau-es na. Nau-es mas Nau-es raug luag thuam luag tshev, luag tshev tas npab noj, koj pum luag mus txua nkoj cas tsi txua nram hav mus txua pem roob, koj tus Nau-es koj mas npab vwm tiag tiag, tsi muaj neeg ntseeg koj li, luag ua tsuj ua tsaug xwb. Tab sis dej nyab tuaj na has ua caag ua, puab tsuas dlha mus khob Nau-es lub qhov rooj. Nwg nuav los kuj tuaj yaam, cov has tas ntseeg ntseeg Vaajtswv tsuas lam ntseeg ntawm lub ncauj xwb, yug neeg txhaum, yug tub mob yug coj dab ntxwg nyoog thiab. Cov kws nyiam ua txhaum yog dab ntxwg me nyuam thiab no. Vaajtswv txuj lug has meej meej os. Nub no peb nyiam ua qhov ncaj ncees lawm, peb nyiam ua qhov ncaj ncees, peb lug nyob hauv qhov kaaj, peb tab meeg has tas peb nyiam ua qhov ncaj ncees, peb ua qhov pum kev os na. Peb nyiam ua li ntawd, peb leeg tab meeg li ntawd, peb tsi npug li na, peb tsi zais li na. Peb leeg tab meeg na, kuv tus kheej kuv leeg tab meeg rau saum huab saum cua tas kuv yog Vaajtswv tus neeg uas ncaj ncees. Kuv leeg has tas qhov kaaj twb lug rau hauv kuv lawm, kuv txais yuav qhov kaaj, kuv tsi txais yuav qhov tsos li na. Tsi yog kuv ua na, kuv paub tas tsi yog kuv ua li, Vaajtswv pub dawb rau kuv xwb. Kuv dim yog dim dawb xwb, kuv tsi tas ua li. Qhov kuv ncaj ncees yog kuv ntseeg Vaajtswv, kuv txais Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv has tas kuv tsi muaj txim ces kuv zoo siab, kuv tsi muaj txim xwb. Kuv tsi raug txav txim ces kuv tsi raug xwb no. Vaajtswv has li no kuv zoo siab, kuv leeg tab meeg rau neeg ntiaj teb lawm. Num Tswv kuv leeg tab meeg na, kuv tsi has leej twg, kuv tsi ntshai leej twg li ntag no. Vaajtswv twb tuaj kuv tog lawm, tsi muaj leej twg tawm tsam tau kuv. Kev pluj kev tuag lossis kev ua neej nyob lossis kev txom nyem kev tshaib kev nqhis lossis tas cov ntuj, cov tim tswv ceeb tsheej lossis cov tim tswv hu nruab tiv txwv, zaj txwv zaj los tsi muaj dab tsi tawm tsam tau kuv li no. Uas yog Vaajtswv txuj kev hlub li no. Vaajtswv txuj lug has meej npaum li no, peb tsi ntseeg Vaajtswv ces tas li os. Peb tsi ntseeg Vaajtswv tej lug ces tas li os, peb ntseeg peb tus kheej ntseeg txoj kev txhaum ces tas li. Yog li ntawd peb tsi yog cov kws lawb daab lawm, peb lawb daab lawm nyob rau kev txhaum lawm, tuag lawm, nuj nqis ntawm kev txhaum yog kev tuag lawm. Peb txais txoj lug ntawm yog txoj lug uas yog kev txhaum ces kev tuag lawm. Qhov ntawd Loos tshooj 6 nqe 23 tas, nuj nqis ntawm kev txhaum yog kev tuag. Tab sis cov kws yog neeg nplaj teb nyiam qha txug neeg nplaj teb zaaj mas tsuas qha txug qhov txhaum nkaus xwb os. Lawv tsi qha sab ncaj ncees li lawm, tsi qha txug Yexus rau lawv li, rau lwm tus lawv qha tas Yexus los cawm peb dim ntawm txoj kev txhaum lawm, tab sis tseem ua neej nyob rau kev txhaum. Tsi qha txug nqe 23 muaj ob nqe os, tiam sis muab nqe txhaum qha tawm los, tiam sis tsi qha qhov uas ncaj ncees li lawm, hab tsi qha txuj sa li lawm. Tab sis txuj sa ntev dlhau mus ib txhis yog lug ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lug na. Twb tsi qha qhov niag ntawd thiab, txawm qha los twb tsi txais thiab, es pheej tsuas ncu ntsoov ncu ntsoov ncu ntsoov qhov txhaum nkaus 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 xwb na yog. Ncu ntsoov qhov txhaum ntawd xwb ces thaum taag lub neej txuj sa qhov txhaum leej twg coj yus, qhov txhaum coj yus yog. Yog li no kuv nug ntau tus kwv tij nkauj muam, kuv tas cov kwv tij nkauj muam, yog li ntawd mej ntseeg Vaajtswv tau pes tsawg lub xyoo thiab koj paub tas Vaajtswv lug lawm na koj puas tau dim thiab puas tau nrug Vaajtswv nyob? Tsi paub li na kwv tij, tsi paub li na tub na. Txug nub Vaajtswv lug mam paub xwb, kuv tas koj nyiam nyob mus txug nub Vaajtswv lug os. Koj puas nyob txug nub Vaajtswv lug, Vaajtswv txav txim rau koj, koj mam paub. Es Vaajtswv txuj lug puas has li ntawd? Vaajtswv txuj lug tsi has li. Es koj has koj xwb, paub li ces has li ntawd xwb mus. Yog li koj mas tsi tau tsi tau tsi tau, mus kawm dua lawm. Yog koj tsi kawm dua kuv qha rau koj noog. Koj twb tsi kawm tsi paub li, koj twb tsi paub ces koj tsi mus kawm ces nyob twj ywm koj lawm, txoj kev txhaum yuav dag koj mus txug thaum twg lawm. Peb nuav peb tsi tau lug, peb tub ntxhais vam leej lawm na, Vaajtswv lug qhov twg lawm? Peb tub ntxhais txhab txhab pua pua tshuaj, Vaajtswv twb tsi tau lug na, tog Vaajtswv lug mam paub. Vaajtswv txuj lug tub qha meej has tas cov neeg txhum tsi tau moog, tsuas cov neeg ncaj ncees mam tau moog xwb no. Koj tseem yuav tsi ntseeg qhov tas koj yog neeg ncaj ncees. Li no mas ntseeg dua na, kawm dua na. Koj xob yog nyob li ko xwb os, nyob li ko tuag no na has. Nuj nqis ntawm kev txhaum yog kev tuag no. Cov li no na, peb nyeem ntxiv os. Qhov kuv has no has muaj tseeb na, Vajtswv txoj lus has li ntawd, peb yuav Vajtswv txoj lus has na cov kwv tij nkauj muam na, peb tsis yuav peb tus kheej has na, peb tsis yuav peb txoj kev xav li na. Phau ntawv Yauj tshooj 35 nqe 7, nqe 6 nqe 7 has li no na, kuv tsis saib Vaj Lug Kub, tab sis kuv has peb mloog na. Qhov kuv tsis saib mas zoo li no, kuv tsis saib kuv muab tso no peb saib os. Nyob rau huv has li no na has tas, txawm yog koj ua zoo los pab tsis tau Vajtswv dab tsi, koj ua ncaj ncees pab tsis tau Vajtswv dab tsi, txawm koj ua txhaum los yeej tsis mob Vajtswv qhov twg no. Vajtswv yeej tsis xav yuav ib yam dab tsi ntawm koj li no. Tab sis Vajtswv yuav qhov uas koj ntseeg Vajtswv xwb no. Koj ntseeg Vajtswv tej lus xwb na. Ua zoo los puas pab tau Vajtswv? Tsis pab tau lawm. Tsuas thaum Vajtswv tsim nplaj teb Vajtswv ua zoo, Vajtswv yeej kom koj ua ne. Tsis kom ne, puas yog? Thaum Vajtswv tso Yexus los theej txhoj Vajtswv yeej kom koj paab hab os. Peb twb yog tus txhaum pab tsis tau peb dim lawm Yexus mam los mas. Peb ua txhaum puas mob Vajtswv qhov twg? Tsis mob ne, tus uas raug mob raug tuag yog peb. Tsis mob Vajtswv qhov twg, ua ncaj ncees pab tsis tau Vajtswv qhov twg. Tiam sis yus ntseeg qhov uas Yexus los ua rau yus, pab tau kom yus ua tau ncaj ncees. Phau ntawv Loos tshooj 4 nqe 25 tuaj tas qhov kws Vajtswv tsa Yexus sawv qhov tuag rov qaab lug yog paab kom peb ua tau neeg ncaj ncees no. Kalatias tshooj, 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 has tas, Yexus yeej ib txwm tsis muaj txim li, Vajtswv thiaj li muab peb lub txim tso rau nws ris xwb no. Tsis muaj txim li no na. Tsis muaj txim li mas li muab tau peb lub txim tso rau Yexus ris os. Hnub no kuv tus kheej piv txwv li no na, kuv tus kheej no twb au ib lub nra los sis ev ib lub nra muaj 50 kis lus lawm. Puab tseem muab ib lub 50 kis lus rau kuv hab kuv puas ris tau? Los sis yog kuv twb muaj ib lub 60 kis lus rua tom no lawm, puab tseem muab ib lub 60 kis lus rau kuv hab txhais tau tas 102 kis lus lawm, kuv puas ev tau lawm? Ev tsis tau lawm cov kwv tij na. Yexus yog tug tsis muaj mas Vajtswv thiaj muab peb tag nrho lub nplej teb no lub txim rau Yexus ris lawm. Es yog peb tsis ntseeg qhov no hab ces phau ntawv tes hauj lwm tshooj 4 nqe 12 tuaj tas, tsis muaj rua lwm tug kws Vajtswv tso lug cawm peb tib neeg kom peb dim peb lub txim li lawm, tsuas yog Yexus tib leeg lawm xwb. Yog li hnub no Yexus twb lug lawm, twb lug cawm peb dim, twb lug tso peb dim, twb lug ris peb lub txim tag lawm, Vajtswv thiaj suav tas peb yog neeg ncaj ncees tab meeg Vajtswv, tab sis peb tseem tsis ntseeg qees ne. Peb tseem tsis txais qees ne, tsis txais txoj kev cawm dim qees ne. Koj ntseeg koj tus kheej koj puas dim os? Koj ntseeg ua zoo no puas dim os? Titus tshooj 3 nqe li no, tshooj 3 nqe 4 nqe 5 li no. Thaum Vajtswv kws yog peb tus Cawmseej, kws yog peb tus Cawmseej nws qha nws txoj kev hlub rua peb lawm, thaum ntawd Vajtswv twb muab peb lub txim tshem mus pov tseg lawm no na. Muab peb lub txim tshem mus pov tseg lawm, qhov ntawd tsis yog vim peb ua ib yam num zoo, tab sis yog Vajtswv ca le pub dawb xwb no na. Mej mus saib Vajtswv txoj lug, Vajtswv txoj lug has li hov. Vajtswv yog peb tus Cawmseej nws qha nws txoj kev hlub rua peb lawm, thaum ntawd Vajtswv twb muab peb lub txim tshem mus pov tseg lawm no na. Ntawd tsis yog peb ua ib yam num zoo li, tab sis Vajtswv ca le hlub peb xwb. Ca le hlub xwb ces ca le txais txoj kev hlub ntawm Vajtswv xwb mog. Txoj kev hlub ntawm Vajtswv yog dab tsi? Cov kwv tij nkauj muam, ntau tus xib hwb thawj coj mas puab tas txoj kev hlub, kuv nug puab tas txoj kev hlub ntawm Vajtswv yog dab tsi, puab tas kev hlub ces kev hlub xwb mog, Vajtswv txoj kev hlub ces kev hlub xwb mog, tab sis puab tsis paub ne. Cov xib hwb tseem thuam thuam tas peb cov txais kev cawm dim yog cuab, puab tseem ntshai peb. Kuv tas yog mej muaj tus tseeb mej tsis ntshai peb ne, tab sis vim mej muaj cov neeg cuab mej thiaj ntshai peb mas yog. Tus kws mej muaj Vajtswv txoj lus tuaj qha hlo tas tus ntawd yog Yexus Khetos tus yeeb ncuab xwb no ne. Hauv 1 Yauhas tshooj 4 no nqe 5 no tuaj has li ne. Tus kws ntsuj plig ntawd kws lawv muaj ntawd yog Yexus tus yeeb ncuab xwb no ne. Es thaum peb muaj Vajtswv txoj lus uas yog txuj tseeb peb mus ces lawv thiaj khiav ntawm peb mus ne. Puas yog ntawd? Tsis yog lam has lawm, has tag tag Vajtswv txoj lus has li no na. Yog tas lawv muaj tus tseeb lawv yeej tsis ntshai peb na. Tus uas lawv muaj no ntshai peb, ntshai tus uas hauv peb muaj no thiaj li coj lawv khiav, thiaj li tsis txais tau peb, tsis txais tau cov kev cawm dim na. Kev cawm dim yog Vajtswv na, kev cawm dim yog Tswv Yexus na, twb los yug twb los txhiv peb dim, tso peb dim lawm no na. Kaulauxais tshooj 1 nqe 13 twb tas Vajtswv twb paab peb cov kws dab Ntxwg nyoog muab kaw qhov tsaus ntuj nti dim lawm no na. Li no mas tsis yog has tas peb yuav khaav theeb os, tab sis yog Vajtswv txoj lus has tag tag ntawd kwv tij nkauj muam. Es hnub no koj tsis txais koj tsis tau dim no ces koj tsau tsawv rau lub nam neej tsaus ntuj uas yog dab ntxwg nyoog xwb mog. Qhov tsaus ntuj nti uas yog dab ntxwg nyoog ntawd kaw koj ces koj ncaim ntiaj teb nrov kuag tau qhov tsaus ntuj yog tub xuam teb thiab xwb na. Hnub no koj tsis ntseeg tias Vajtswv twb tso koj dim lawm ces tsis muaj hnub li hab. Tsis muaj dua lwm tus uas Vajtswv tso los cawm peb ntxiv li no tag Yexus li na. Es koj tseem nyob li ntawd, koj tseem nyob ua neeg txhaum li koj mus txog thiab Vajtswv los Vajtswv puas yuav muab Vajtswv txoj lus hloov ua raws li koj nyiam? Vajtswv puas txib Yexus rov qab los theej koj kev txhaum ntxiv es koj dim os? Tsis los lawm na. Los ces tsuas los txiav txim thiab los pab cov neeg uas tos ntsoov kom nws dim nws txim mus ntuj ceeb tsheej lawm xwb no na. Los tsa cov neeg ciaj thiab cov neeg tuag uas yog neeg ncaj ncees ntawd sawv qhov tuag rov qab los thiab mus txiav txim sau ntuj ceeb tsheej, poob rau ntuj tawg thiab mus ntuj ceeb tsheej lawm xwb no, tsis los txiav txim, tsis los tuag theej txhoj lawm no na. Los kuj hais meej li ntawd os. Yog peb tsis ntseeg tias peb twb ncaj ncees peb twb dim txim raws li Vajtswv txoj lus hais lawm ces peb tsis yog cov neeg uas ncaj ncees uas Vajtswv xaiv peb, tsis yog Vajtswv cov neeg lawm na, yog neeg txhaum, yog lwm cov neeg txoj kev txhaum twb tsis, zoo li cas. Phau ntawv Yaxayas tshooj 33 nqe 8 twb tas, cov neeg txhaum tsis taug txoj kev ntawd, cov neeg txhaum thiab cov neeg ruam tsis taug txoj kev ntawd ib zaug li no. Nws nuav txoj kev ntseeg kws peb taug yog txoj kev cawm dim, yog txoj kev dawb huv lawm. Txoj kev dawb huv mas cov neeg txhaum hab cov neeg txhaum, neeg ruam tsis taug txoj kev ntawd li no. Yog li hnub no cov neeg uas txhaum txhaum li ntawd tsis yog taug Vajtswv txoj kev, taug txoj neeg kev txhaum. Lawv twb tias lawv nyob txoj moo zoo tiam sis ua cas tsis zoo. Lawv twb tias lawv ntseeg txoj moo zoo ua cas lawv tseem nyob rau txoj kev txhaum. Tsis yog txoj kev, tsis yog txoj moo zoo li. Txoj moo zoo yog Vajtswv tus tub uas yog Yexus Khetos na, phau ntawv Malakaus tshooj 1 nqe 1 mus na. Thaum kuv tham no mas tsuas tham Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus xwb, tsis yog tias kuv mus kuv lub siab na. Tsis yog kuv mus kuv lub siab, kuv lub siab kuv yeej tsis ntseeg na. Kuv lub siab no yog dab ntxwg nyoog kav xwb na, kuv lub siab no, kuv lub siab no nyiam ua txhaum, kuv lub siab no nyiam ua phem ua qas raws li Vajtswv txoj lus hais na. Thaum Vajtswv saib saum ntuj tuaj pum txhua tus neeg muaj lub siab ua phem ua qas, Vajtswv yeej pum ntsoov kuv na, pum ntsoov kuv os. Nws nuav tsis peb xob xav ntawm Vajtswv txhais npab tuab lus na, hab tsis hnov peb tej lus thov na, peb has zoo has phem Vajtswv paub tas, peb mus kev Vajtswv paub tas, peb ua dab tsi Vajtswv paub tas. Yog peb tsis ntseeg Vajtswv txoj lus ces peb kawg tuag xwb na. Yog na, lub siab no phem, lub siab no ntais ntuj, lub siab no ua phem ua qas, ua nkauj ua nraug, lub siab no ua tag hnub tag hmo tsis muaj lub so li na. Txhua lub sij hawm tsis muaj lub so li na. Yog tsis ntseeg tej lus kws Yexus has, tsis ntseeg Vajtswv tej lus no ces tsis dim li na, tsis huv li na. Tswv Yexus tseem has ntxiv nyob rau phau ntawv Yauhas tshooj 15 nqe 2 mus hais li no na. Nqe 1 tuaj has tas Yexus yog tsob txiv mab nyeg, peb yog cov ceg. Yog peb tsis txuas rau ntawm Yexus ces ua tsis tau ib yam dab tsi li no na. Nyob rau nqe 3 Yexus txhaj has li no tas, cov lus kws kuv qha rau mej nuav yog ntxuav kom mej huv ntag. Yexus cov lus kws Yexus has yog ntxuav peb huv na. Vajtswv tej lus no tej kws ntxuav peb huv na. Peb nyob rau hauv txuj kev cawm dim huv txuj lus no peb li huv taug os. Txoj kev dawb huv yog twb nyob rau hauv no lawm. Cov neeg uas ntseeg ntseeg Vajtswv tsis ntseeg hauv no tsis mus hauv no, twb tsis taug txoj kev uas mus rau Vajtswv lub teb chaws, txoj kev hauv no txoj kev dawb huv na. Cov neeg txhum tsis tau, cov neeg ruam tsis tau li. Tseem ntseeg ntseeg Vajtswv los tsis kawg qhov no li na. Nyob sab nraud koj kuv peb xwb ces tsis taug txoj kev no li na. Mus puas txog Vajtswv teb chaws? Tsis txog na. Peb yuav mus ib lub ntuj twg, peb yuav mus rau ib lub teb chaws twg, peb kuj mus ntawm peb daim kab kawb koo ntxeev lossis peb daim hum cauv sav mas yog. Hnub no koj kuv peb yuav mus ntuj ceeb tsheej fais mus ntawm Vajtswv daim ntaub daim ntawv os, Vajtswv tej lus os na. Mus ntuj ceeb tsheej mus raws Vajtswv has na, tsis yog mus raws tib neeg has na. Lawv cov xib hwb mas lawv yeej hais tias lawv muaj npaj xib hwb lawm mas li mus ntawm lawv tau, txhob npau suav kiag. Tus ntawd tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig ces tus ntawd tus ntsuj plig Yexus yeej tshuab xwb no na. Kom peb paub meej li no cov kwv tij nkauj muam, peb yuav mus rau lwm lub teb chaws peb kuj mus ntawm luag lub zauv xwb na. Mus ntawm luag lub zauv mus xwb os. Es hnub no Tswv Yexus tuaj lug ua lub zauv nas thwj lab ploog rau hauv Vajtswv txuj lug no ne. Phau Mathais tshooj 26 nqe 26 li no tas, kuv cov ntshav nuav yuav nrwg lug ntxuav ntau leej tej kev txhum moog hab twb lug nas rau hauv Vajtswv txuj lug lawm no na. Peb moog ntuj ceeb tsheej yog mus ntawm Vajtswv daim ntaub daim ntawv nuav thiab mus ntawm lub zauv uas Tswv Yexus nas lab ploog rau ntawm Vajtswv txuj lug no, has rau peb meej meej has tas peb twb dim lawm. Peb twb yog cov neeg uas zoo kawg nkaus, Vajtswv twb muab peb pub rau Vajtswv lawm, Tswv Yexus twb muab peb pub rau Vajtswv lawm no na. Vajtswv tsuas ncu ntsoov cov neeg kws nyob rau hauv pawg ntseeg ncaj ncees thiab Cov neeg uas Vajtswv rub tso Yexus lus ntxuav kom huv huv ntawd, Vajtswv tsuas ncu cov neeg ntawd xwb os. Ho cov neeg uas pheej has tas yog neeg txhaum thiab cov neeg ua dab qhuav tim tej Vajtswv yeej tsis ncu ne. Koj nim txob vaj taws lug kuv li hab. Zoo li no cov kwv tij nkauj muam na, ces koj tas koj ntseeg Vajtswv, kuv ntseeg Vajtswv ces ntseeg Vajtswv tej lus. Peb rov qab saib ntxiv os na. Saib ntxiv qhov no xaus os, peb yuav tham me ntsis ib nyuag qhov no xaus kom meej na, qhov no. Cov xib hwb cuav ntawd qha tej zaj kws yog neeg nplaj teb zaj xwb, rua qhov puab yog neeg nplaj teb. Zoo li cas hab tuab neeg nplaj teb yeej nyam noog puab qha. Tseeb tag thaum kws peb has txug cov lug qaum ntuj, peb has txug Vaajtswv cov lug kws qaum ntuj tuaj lawm, puab tsi nyam noog peb qha na cov kwv tij nkauj muam. Zoo li no na, kuv yog neeg nplaj teb tiam sis thaum kuv has txug Vaajtswv tej lug kws yog neeg saab qaum ntuj tuaj lawm, neeg nplaj teb yuav cas mas nyam noog na, yuav mas cas nyam noog peb qha na. Puab has tas peb cuav no na has yog, tiam sis peb has tej yaam lug kws neeg qaum ntuj has tuaj. Peb txais tau cov lug hov no lawm peb has cov lug hov xwb. Mas neeg nplaj teb mas tig tsuas mus tawm tsaam xwb na, yuav mus tig noog twg. Neeg nplaj teb zoo li no na, tus neeg nplaj teb uas yog has txug neeg nplaj teb ntawd leej twg? Thawj tus neeg nplaj teb uas Vaajtswv has tas neeg nplaj teb yog dlaab Ntxwg Nyoog na. Dlaab Ntxwg Nyoog kuj yog neeg nplaj teb na. Dlaab Ntxwg Nyoog yog thawj tus neeg nplaj teb uas kaav neeg nplaj teb na. Neeg nplaj teb yuav tsum yog muaj ib tug neeg nplaj teb kaav nws mas nws txhaj le ua raws li ntawd na.